croeso I faes y Talbot Athletic Aberafan. Mae tymor rygbi Super Rygbi Cymru wedi cyrraedd hanner ffordd, ac wrth i'r tymheredd ddisgyn, mae pethau'n poethi. Ond ble mae'r ddau dîm heddi Aberafan a Glynebwy arni o rannu tymor nhw? Mae Aberafan wedi cael dechrau cymysglyd i'r tymor, ond maen nhw'n dechrau taro'r marc. Ashton Evans, a mae'n roed yr eilydd y fewnwr. Caelan Castell-Jones drosod. O, mae hwnna'n gic dda. 50, 2-20. A dyna di'r weithred ola. Y gic sydd yn ennill y gêm. Ond mae ei her mwyaf dal I ddod. Glynebwy sydd ar dan sy'n ymweld â'r Talbot Athletic. A maen nhw'n ennill unwaith eto y tymor hwn. Aberafan yn erbyn Glynebwy, yn fyw ar S4C. Rhaid dyma'r tabl wrth I ni gychwyn degfed rownd Super Rygbi Cymru. Cofiwch bod y 6 ucha yn cadarnhau lle yn y rowndiau terfynol, tra bod y 4 isa angen chwarae yn y gemau ail gyfle. Mae Glynebwy yn glir ar frig y tabl wedi'r fuddugoliaeth nos Iau diwetha yn erbyn Cwins Caerfyrddin ac yn bwysicach gyda gemau llaw. Llanymddyfri yn awr yn ail wedi buddugoliaeth yn erbyn Aberafan I Sadwn, Cwins yn drydydd gyda Chardydd ac Abertawe yn y 4edd a'r 5ed safle. Gwaith gwella I Gasnewydd, Aberafan, Pen y Bont, Rygbi Gogledd Cymru a Fontypool sydd yn hanner gwaelod y tabl ar hyn o bryd. Croeso I faes y Talbot Athletic. Dyma lleiad llawn ola'r flwyddyn. Nid fi sy'n arbenigwr ar y pethau yma, mae'r ffaith wedi cael ei roi I fi. Felly, dwi'n yn siŵr os mae hynny yn golygu yn rhywbeth yn arwydd bod ni'n mynd I gael gêm a hanner o bosib heno. Ond mae'n teimlo'n adolyigaidd iawn, yn dywe. Mae'n oer, mae'r cyrolau caneuon Nadolig wedi dechrau. Hoff gan gyda chi, Ifan? Let it snow, let it snow, let it snow. O'n I wedi dweud fe, mae rhaid I ti canu os yw'n ni roi ateb. Chwarae teg, Siwan? Fi ddim gallu dilyn hwnna. Dwi'n gallu canu at Dyna reol, sori. Falle bach o jingle bells neu rhywbeth. Jingle bells. Falle dylsyn ni... Bydde fi'n... Na, fi sy'n neud y rheolau, fi yw'r cyflwynydd. Right, okay. Ni'n mynd I droi'n sylw at y gêm at y rygbi. Ni newydd weld y tabl. Dim falle fel o'n i'n disgwyl pethau I fynd, Ifan? Na, mae sawl sioc di bod Lenny. Gyda'r sioc mwyaf falle yw Casnewydd, nisden y 6ed safle, gath nhw dechreuad araf iawn i'r tymor gyda nhw fel pancampwyr y gyngrair. Byddech chi'n disgwyl falle bydden nhw wedi cael dechreuad gwell, ond hefyd ar ochr arall y geiniog, mae rhaid chi canmol tîmoedd fel Cwins Gyfyrddin a gyda Abertawe, maen nhw lana yn y 6 ucha, felly bydden nhw'n bles iawn gyda sy'n mae dechrau'r tymor di mynd, ond mae'n sicr y weid ni wedi cael tipyn o adloniant yn y gyngrair. Ie, ti'n crybwyll Cwins Caerfyrddin. Maen nhw wedi creu argraff yn hynny gyd wedi sylwennu yn ystod yr rhan y cyntaf, ond Glynebwy wythnos diwetha di dysgu gwerth sydd yn nhw o flaen ein camerau ni. Ie, a pob clod I Cwins Caerfyrddin maen nhw wedi plygu lot dros y trymor, ond Glynebwy yn dangos pa mor gryf ydyn nhw, y scrum, line, sgarmes, ond hefyd sut maen nhw'n chwarae, maen nhw'n gallu symud y pêl. Ni wedi gweld datblygiad falle yn gêm nhw tymor yma, cic draws y caf yn un, a wedyn maen nhw'n gorffu'r cais, so ni wedi gweld sut maen nhw'n gallu chwarae, maen nhw'n gallu symud y pêl, a maen nhw'n clynegol iawn. Rhaid, gadewch I ni atgoffa ein hun o pwy sy'n chwarae'n dda a pwy sy'n a gwaith gwella I wneud mor belled. Felly dyma sut mae'r tîmau wedi perfformio dros y 5 gêm diwetha. Glynebwy ar y brig oherwydd eu cysondeb, colli 1 o'i 5 diwetha. Llanymddyfri yn yr ail safle yn ddim cweit wedi gallu troi 2 fuddugoliaeth yn olynol yn dair mwyn rhoi pwysau ar Glynebwy. Cadwch lygad ar Gasnewydd ennill eu 4 diwetha. Mae Carfan Teron Morris erbyn hyn wedi dangos ei danedd. Aberafan di colli y 2 gêm diwetha, felly fydd hyn o'n her mawr wrth geisio cipio'r fuddugoliaeth nesaf. Un darn o newyddion trist gyda ni roi I chi, a hynny yw bod prif hyfforddwr Abertawe, Jonathan Thomas, wedi camu nôl o'i swydd oherwydd problemau iechyd. Ni fel rhaglen I gyd yn dymuno'n dda iddo fe. Get well soon, Jonathan, if you are listening to this. Reit ni'n mynd I droi'n sylw nawr yn ôl at gêm heno, a goffa chi o dîm y diwyniad Aberafan. Ystadegau sydd gyda ni ar eich cyfer wrth dalo golwg ar y tîm cartre heno.
cadwch lygad ar yr wythwr Ashton Evans sydd wedi cario'r bêl fwy nag unrhyw un yn y gyngrair 116 o weithiau. Mae'r maswr, Caelan Cullen, yn bumed yn y rhestr pwyntiau, hyd yn hyn wedi sgorio 62, ac yn ola cadwch lygad ar y cefnwr Scott Delnefo, sydd ar brig tabl curo amddiffynwyr. Mae Scott wedi dawnsio heibio i 34 gwrthwynebydd y tymor hwn, a mae'n sylweddol ni hyn o Griff McKee ar y cae yn ei canol. Yma gyda prif hyfforddwr Aberafan, Jason Hyatt. Jason, halfway through the season, how do you feel the season's gone so far? Yeah, we've energy's good. We've had some good wins against Newport, Pontypool away. We were up to third at one point. We've just got to be a little bit more consistent. Last week down in Llandyfri, we sort of piggybacked on the back of a disappointing loss to Carmarthen Quins, and I thought our discipline last week was pretty poor, and our set piece let us down. So certainly in the second half. So that's something obviously against Ebbw Vale is a big challenge with their set piece. That's something we've been working hard on this week, and hopefully we'll see a big improvement. You were saying you've been working hard on those set piece with Ebbw Vale. The power of the pack is such a big thing for them. What have you been working on then? Well, if you look at the root cause, for Ebbw Vale to get a driving line out, going 5 metres off your line, which is hard to stop, you've got to give a penalty away. 99% of the time is through poor discipline. They kick to the corner. A lot of their plays dictate, they'll play looking for the penalty. So I think our discipline is really key. Painting good pictures for the officials this evening to have a look at, and so there's no discrepancy at the breakdown. We've got to make it crystal clear that if they give a penalty, it's obvious. We don't want to make them second guess. And apart from that, when we do get in that position, I think it's about being brave and getting in the air, putting pressure on them. Forcing Ebbw Vale into making those errors, not making it easy and giving them an easy ride once they get that penalty. Jason, pob luck tonight. I'm going to go and find your kicker just down there. Yeah, dwi'n mynd I fynd at Caelan Cullen fan hyn sydd wedi arwyddo I Aberafan o Hartsbury eleni. Bron I fi fynd yn ganol cynnesu fyny fan. Ond mae'r cae yn edrych yn eitha, swn i'n deud tamp ar hyn o bryd sy'n dderbyniol ar ôl y tywydd wsos yma. Ond mae'r gwair chydig hirach na'r arfer. Sgwni os mae hynny yn mynd I wneud dipyn o wahaniaeth. Caelan, just before you take that kick, do you mind if I grab you quickly? This is your first season at Aberafan. How's everything been going so far? It's great. Coming back over the bridge, back home to Wales. I knew Nick and Swank were part of the coaching team, and I had a good chat with Jason before coming. Knew a couple of the boys through being from the area and playing with them before, so yeah, I've settled in well. It's good. The Talbot Athletic Ground is quite a unique ground. We've got the M4, we've got the Enoch Mountain up there. The beach isn't far away. How is that for you as a kicker to deal with? It's hard, but it's hard for everyone, not just me. We're lucky enough we get to play here week in, week out, so we kind of get used to it, and it's a big pitch as well, so it's great to kick on. And tonight is a big challenge against Ebbw Vale. How do you see it going? They're a good team. They're up the top of the table for a reason. They've got a game plan, they stick to it well, and credit to them. You've got to give them the credit they deserve and the respect they deserve, but we've got a good game plan. We want to implement that, and we want to fix the wrongs from Friday. So Caelan, pob luck. Thank you very much. Wel, ni'n gyfarwydd â siarad ar gŵr ma dros nesaf fi, Glynebwy Evans yn ei kit yn chwarae I Aberafan, ond ti yn dy wisg dy hun heno, chys ti eisiau I chwarae 80 munud i'r gweilch dros y penwythnos yn Caeredin, di colli o mon 2 bwynt, chwip o gêm. Ond I ddechrau, Gwilym, faint o sylfaen mae'r gyngrair yma wedi rhoi ti wneud y cam lan? Un enfawr, really. Dys I ma ar ôl gorffen prifysgol a bod yn academi yn Caerdydd, a nes I cael cyfle I chwarae wythnos mewn. I fod yn deg, mae Aberavon fel clwb di dod ethos y Super Rygbi Cymru a di roed cyfleoedd I fi, so mae wedi bod yn enfawr a nes I datblygu lot dros y blwyddyn, so fi'n diolchgar iawn dros y clwb. A ti'n amlwg yn teimlo'n barod nawr I wneud y cam lan, dy ail ymddangosiad yn erbyn Caeredin. Be yw neges Mark Jones I ti o safbwynt y gweilch? Ie, mae pethau mynd yn dda, fe wedi bod yn rili dda dy fi, o'n i'n nabod Mark o Cymru 20 cwbl o blynyddoedd yn ôl, felly mae wedi bod yn dda iawn. A ddeud straight bod fi'n gwneud y gwaith I gyd a jyst mynd mas yn mwynhau. Felly mae hwnna wedi bod yn positif iawn a fi wedi bod yn mwynhau fel cyfnod fi gyda'r gweilch. Felly mae Mark yn dda iawn a mae'n personol iawn. Felly mae'n good. Gwilym, un person I moyn troi sylw I heno yw Ashton sy'n chwarae, chi'n cyfarfod I chwarae gyda Ashton.
far mor bwysig ma Ashton i'r tîm heno. Mae'n enfawr. Mae un o aelodau mwyaf profiadol y sgwad, a ni yn sgwad ifanc, felly i cael Ashton, a mae'n gosod sylfaen really da i ni o ran cario a pethau. Felly mae'n chwaraewr gall bod yn ser yn y gêm pob wythnos, mae'n mor cyson, a mae wedi gwneud am nifer o blynyddoedd nawr, felly fi'n disgwyl bydd e fel arfer i Ashton a bydd e'n cario lot heno. Gwilym, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ceri gadw'n dwy, mae diolch yn dy gwmni di. Ashton yn amlwg yn ganolog i'r tîm. Keelan Cullen hefyd. Fe welson ni fe wneud y gwahaniaeth yn pŵl y rhai wythnosau yn ôl. Mae'n allweddol i'r ffordd maen nhw moyn chwarae. Yn sicr, mae wedi bod yn gyfeiliad pwysig iawn i Aberafon ers ymuno gyda'r clwb eleni. Enwedig i gêm gico e. Nath dod oddi ar y fainc a roi'r gic enfawr mae mewn i ennill lein i'w dîm e wrth gefen y lein hyn wedyn yn cael cyfle i gipio'r gêm yn y funud ola. Felly mae wedi bod yn dipyn o chwaraewr enwedig yn cico a trin y chwarae. Felly fi'n siŵr bydd e'n cael tipyn o argraff ar y gêm prynawn yma. Ie, bydd ei goliaeth dramatig honno. Yn Pontypool o flaen yn camerau ni rhai wythnosau yn ôl, ond ni'n mynd i droi'n sylw nôl at gêm heno a at tîm yr ymwelwyr Glynebwy, achos mae'r capten Joe Franchi yn dechrau am y tro cyntaf ers mis Medi, felly fydd rhaid i Ian Morris aros i ychwanegu at ei 13 cais y tymor yma, mae fe ar y fainc. Evan Lloyd sydd yn y crys 10 heno, ond dim ond ei pedwerydd yn ddangosiad yno tymor hwn wedi iddo cael ei ddefnyddio fel cefnwr gan Jason Strange. A mae Jason Strange hefyd yn croesawu y clo Dylan Bartlett yn ôl wedi anaf. Reit, wel ddoi cyhoeddiad y grwpiau ar gyfer cwpan rygbi dynion y byd yn Awstralia. Fel ni'n gwybod erbyn nawr, mae Cymru yn yr un grŵp â Lloegr am y pedwerydd tro Zimbabwe a Tonga. Ond wyddwch chi bod 2 dyn yn chwarae yn Super Rygbi Cymru yn gobeithio cyrraedd Awstralia gyda Canada. Barnaby Waddle o Benabont a un gŵr ni ar fi'n gweld heno. Sean Parry, Ebbw Vale, 7, Canada. Always knew I was eligible because my mum was born there. I didn't really think about it until 2 years ago when I then, a few weeks later, ended up getting my first cap. Gareth Edwards di'n enw fi, a dwi'n tad ci i Sean Parry. Oedden ni'n Canada mond 5 mlynedd, felly o'na'm syniad bod pethau'n mynd i ddatblygu mewn maen nhw. It's pretty cool, back in the day that he moved out there, which now means I qualify. I knew Kingsley was the coach, and he was best friends with someone who coached me when I was younger. So I asked if he could have a look at this tape. He gave us a highlights reel. We got our hands on it, we looked at it, and that was pretty impressive. He just phoned me, asked about, potentially wants to know if you want to go to Fiji and Tonga in 2 weeks' time. That was the big step up for him. We played some physical guys. We played 2 tests against Tonga, I remember, and we played against the flying Fijians. However, the intensity was something he's have to get used to. Ond ers y diwrnod cyntaf na, mae di ffitio mewn. Mae'n boblogais fel dwi'n dall efo criw Canada. And the blind side flanker, Parry, outstanding finish. So mae'n cael amser arbennig a mae'n mwynhau bob munud o'na. Got a great captain in Lucas Rumble with Canada, an open side flanker himself. He came to see me to tell me how impressed he was with Sean. Wel, mae Sean di gweithio mor galad, a wedyn pen gafodd ei ddewis i Canada, neu gafodd y cyfle i chwarae gyda Canada. O'n i fel Robin Goch a Frest allan ac o'n i'n deud wrth bawb yn yr ardal yma. Yeah, I think it's exciting for Sean, for the SRC, and I'm sure we'll be look forward to seeing him in Australia. Fantastic, particularly for Ebbw Vale. I'd like to keep playing for them as long as I can and make this next World Cup. That would be a pretty cool thing to be able to do. Wel, mae prif hyfforddwr ymwelwyr Glynebwy Jason Strange yn ymuno â ni nawr am yr ail wythnos yn olynol. Jason, thank you for joining us. Many internationals, of course, have played for Ebbw Vale over the years, but I'm not sure how many people will be aware that Sean has played 13 times for Canada. Tell us a bit about him and his importance. Yeah, he's been a fantastic signing for us as a club.
He's everything you want in a team. He's very abrasive. He's fully committed, and I can't speak highly enough of him. And as a semi-pro player, to be playing at that level with Canada, which has got a good high-performance program. Hopefully he'll go to the World Cup next week. But he's probably been one of our best signings, and he's fitted in really well with us. Jason, as a former 10 yourself, I'm sure you'd have loved to play behind the pack that you've got tonight. The pack that you've got, it really puts you boys on the front foot, and it gives your backs an opportunity to fire. Yeah, I think any level of rugby, it normally comes down to your forwards, dominating up front, which allows you then to play any game you want to play. So we put a big emphasis on it, and they've been superb again this season, both set piece and they develop in their skills and their all-round game, and that'll be the key to tonight's game. We need to get dominance up front. Jason, it hasn't always been a happy hunting ground here at Aberafan for you. Lost the last 2 visits. What have you learned from those last 2 visits here? Yeah, we spoke around that in the change rooms pre-game. It's a difficult place to come, especially on a Thursday night, and it's a good test of our culture tonight. And the boys shown a lot of commitment together. They've obviously been working today, and it'll show where their mentality is tonight. And we've got a huge amount of respect for Aberafan and Jason. They do things the right way. We're expecting a tough challenge, but if we do a professional job, hopefully we'll get a result. Jason, thanks for joining us. The teams are on their way. I'm going to let you go on your way to join your coaching team in the stand. Felly y cwestiwn mawr, pwy fydd yn chwarae yn y rownd ail gyfle? Fe all gêm heno ateb y cwestiwn yna yn rhannol o leia. English language commentary is available with Dave Rogers and Siwan Lillycrap, Ifan Phillips a Griff McKee sy'n gyda chi yn y Gymraeg. Aberafan yn erbyn Glynebwy o'r Talbot Athletic yw hi heno. Glynebwy ar frig y tabl, a maen nhw'n dipyn mwy na just pac pwerus, ond digon o ddoniau tu ôl i hwnnw hefyd. Di bod yn llawn sgiliau drwy gydol y tymor. A'r tîm cartref Aberafan, wel dyma sut maen nhw yn mynd amdani heno yma. Dim ond 5 newid o'r tîm aeth yn maes yn erbyn Llanymddyfri. Saul Hurley yn ôl yn safle'r bachwr. Ross Fox a James Clegg i'r ddau newid arall yn y pac. Scott Whitlock yn safle'r maswr a Felix Gilbert ar yr asgell. A un gwalch sy'n y heno yma i Aberafan, Conor Moyes. Ac i Glynebwy, 2 newid yn y pac gyda'r capten Joe Franchi yn ôl am ei ddechreuad cyntaf ers mis Medi yn cadw prif sgoriwr y gyngrair Ian Morris ar y fainc. Dan Byffri ac Adam Coates yw'r gwynebau newydd ar y fainc. Cadwch lygad yn amlwg ar Griff Tubb yn safle mewnwr. Newid hwyr i'r dyfarnwr, felly Keith David fydd yn y canol heno yma. Aberafan yn erbyn Glynebwy ar nos iau o dan llif o leiad y lleiad llawn. A'r ddau dîm yn barod i fynd amdani a Keelan Cullen a'r bêl yn ei ddwylo. Ac yn sydyn reit, Ethan Phillips yn rhoi y bêl allan ar ei phen am dafliad cynta'r ornest. Ac yn amlwg ardal bwysig o'r gêm. Evan Lloyd yn safle y maswr hen yma. A Morgan Richards sy'n mynd nôl i'r safle'r cefnwr. Sy'n le mae Evan Lloyd wedi chwarae ambell gêm hyd yn hyn eleni. A Dorian Jones ar y fainc. A Saul Hurley gyda'i dafliad cyntaf. Nôl ar y maes, ddim cweit yn mynd i'r man ar lle. Mae'r bêl dal yno i Aberafan yn troi a throelli Ross Fox. Y bêl yn hepgor un i Joe Gage. Gage i ffwrdd o'r droed, ond y bêl yn adlamu i Franchi o dan dipyn o bwysau. Rhyw 5 medr allan o'i llinell cais ei hun. Griff Tubb yn tacluso. Joe Franchi, y capten yn y penwisg glas, a'i ben yn y tir. A Glynebwy yn fan hyn yn edrych i glirio hi mor bell a phosib. A Evan Lloyd yn cadw hwnna ar dir y byw. Delnefo yn symud hi Ashton Evans. Syth drwy ganol amddiffyn Glynebwy, o'n i'n sôn amdan Evans cyn y gêm mor bwerus. Ffigiad gan Delnefo. Braich y dyfarnwr allan, mantais ac yn gigos cyntaf o'r gêm
i Aberafan, a mynd yn sydyn. Dim amser i oedi, medd Whitlock. Oedd angen i hwnna fynd yn sydyn. Brad Roderick yn penderfynu sythu. Whitlock yn brysur tu hwnt yn y munud agoriadol. Yn ymestyn am y llinell gais. 2 fetr yn brin. 1 pas, 2 pas yn y gornel. Cais cyntaf y gêm yn dod i'r dyn ei hun. Keelan Cullen. Nathon ni amlinellu cyn dechrau yr ornest hon. Cais cyntaf yn dod o fewn y 2 funud agoriadol. A Ifan, dyma'n union oedd y tîm cartref angen. Ie, yn sicr Griff. Wel, na chi ddechreuad gan y tîm cartre. Eithon ni sôn am Cullen, y maswr yn gynt. A fe sy'n ni datgloi yr amddiffyn a gael y cais. Ond y mewnwr yn dechrau. Whitlock yn troi un ffordd, mynd y llall. Y bylchiad na, hanner bylchiad. A wedyn yn sythu lan, 2 perth gan Aberafon. Ond yr wythwr bwerus Ashton Evans na ddechrau'r cyfan yn cario nôl wrth y gic. Yn mynd lan trwy canol ca. A o hynny, o Glynebwy ar dro'r ôl. A nhw'n ffili arafu'r bel lawr gan Aberafon. Cullen gyda'i drydydd cais o'r tymor hyd yn hyn yn gobeithio ychwanegu 2 bwynt arall. A hwnna yn methu o rw ambell fetr. Serch hynny Aberafan ar y blaen. A diddorol gweld Keelan Cullen ar yr asgell. Dim lle fysa ni'n fel arfer yn gweld maswr mor gynnar hyn mewn gêm. Ie, just yn dal y tir, fi'n cael ei dal yn gwybod falle oedd y gwagle mas na, a gweledigell i'r dealltwriaeth na gydag e, yn gwybod yn ymddiried bod y bel na yn mynd i ddod allan i'r yslys. Ond na chi ddechreuad gan y tîm cartre, a nhw'n falch iawn gyda hynny. Chydig bach o ddryswch yn llinell ymosodol Aberafan. Mae'r bel dal yno i'r tîm cartref. A Whitlock yn ceisio cywiro y camgymeriad o yn gynharach yn y symudiad hon. A Whitlock yn edrych i roi hon i lawr y cae. Bowden o Dani. A mae yn gic gosb i Glynebwy. Ydym yn meddwl bod rai fi ofyn lle mae hon yn mynd i fynd i fan. O'n i'n trafod cyn y gêm be fydd tactegau Glynebwy. A dwi'n meddwl bod hwn yn eitha amlwg. Ie, bydde Aberafon yn siomedig iawn gyda unen fyna. Maen nhw'n newydd sgoro, gael cais yn gynnar iawn yn y gêm. Ond yr allanfa ddim cweit falle mor lan. A bydde Aberafon di gobeithio, oedd y gic yn o'r reit. Ond yr asgellwr yn orwyddus i fynd ac stadlu am y bel na. Ond fel nes i sôn, dyma'n union beth mae Glynebwy am. Maen nhw moyn mynd i'w gêm bwer nhw. Gwmynt o phosib, a mae'r sgarmes ymudol yma, fel ni wedi gweld, troion trwy gydol y tymor, yn hynod o bwerus. Yn gywrain i gefn y lein, Jack Pope oedd yno i gasglu. Glynebwy yn torchu llewis, yn dechrau gwthio ymlaen. Now 5 out in round. Ac yn dal i fynd y bel dan gesail. Joe Franchi, wrth i ni weld i frawd Dom Franchi yn dod mewn i'r ffai. Yn mynd tu ar asgell i Iwan Bowden yn penderfynu mynd â hi allan o'r sgarmes ymudol. Penderfyniad diddorol, ond mae dal yno i'r gwir dyr. Pope yn troi allan o'r dacl. Yn aros amdani Ryan Jenkins. Yn sythu i mewn i'r dacl. Dan Charlie Herdman. Dylan Bartlett, at sgorio wythnos dwytha. Yn mynd unwaith yn rhagor. Y dacl yno gan Ross Fox. Ond dyma be da ni'n arfer gweld Glynebwy yn gwneud. Defnyddio'i nerth, defnyddio'r boes mawr a mynd drwy'r cymalau. 5 metr i fynd y fan hyn. Pedair erbyn hyn, Tuff yn ei symud hi nôl ar y tu mewn hyfryd. A mae hwnna yn mynd i fod yn rhwydd i Ethan Phillips i groesi'r llinell gais i bedwerydd cais o'r tymor. A Glynebwy nôl yn gyfartal.
Na byn ni'n dieddol o weld gan Glynebwy pan nhw yn mynd mewn i'r dwy ar hugen na. Mynd syth mewn i'w gêm bwer nhw. Dyw'r Bale na ddim yn gadael y pac yn aml iawn, ond y tro hyn yn mynd allan. Y maswr yn gofyn amdani. A wedyn, nath e'n wych i gael y Bale na. Oedd i bigyrneg e. A wedyn y canolwr wrth i ochr e. A mynd dros am ail gais y gêm cynta, cais cynta, Glynebwy mae'n ddrwg dy fi. Ond bydd Aberafon yn siomedig iawn gyda hynny. Nath nhw roi un dan bwysau ar y llanfa, ddim digon lan. A wedyn yn rhoi'r cyfle i Glynebwy yn syth i fe mewn i'w gêm bwer nhw. A mae hwnna'n rybydd cynnar iawn i Aberafon. Wel, nechi gic gan Evan Lloyd. Y dawnus Evan Lloyd, fel da ni wedi gweld, y gic yn hyfryd, ond y dwylo yn ardderchog gan Evan Lloyd. Yn casglu hwnna bron a bod i ffwrdd o'r tir. A Ethan Phillips, y profiadol Phillips, yn croesi. A Glynebwy ar y blaen. Ac o fewn 8 munud, da ni wedi gweld 2 gais. Yn amlwg mae hon yn mynd i fod yn gêm glos gystadleuol rhwng 2 dîm hynod danllyd heno yma. Jenkins gyda'r tap rownd i ben. A Lloyd chwarae teg yn llwyddo i gasgio hwnna'n sbeiral i lawr y cae. Mae Ashton Evans yno, ond y penderfyniad yw'r gic. Mae hwnna angen adlamu arbennig. Chwarae teg Scott Delnefo gyda'r gic isel o dan y gwynt. 50-2 ar hugen. A mae'n gyfle man hyn i Aberafan osod tafliad ymosodol. Na chi gic gan y cefnwr. Delnefo yn gweld y gwagle tu ôl. Yn mesur i'r dim. Hwnna'n berffeth. A nawr mae cyfle gan Aberafon i talu'r pwyth yn ôl. Glynebwy trwy hyn ddim yn gael yr llanfan lan. Nawr mae cyfle gan Aberafon. Arbennig, Scott Whitlock yn ochr gamu, ond y dacl mynd i ddola yno yn ceisio dwy'n y bêl. Sean Parry. Dyna pam mae Sean Parry yn chwarae ar y lefel rhyngwladol dros Canada. Dyna'n union y rheswm. Mae o'n cael ei ddewis ar y lefel ucha. Anhygoel gan y blaen asgellwr. Lot o bwysau serch hynny ar Glynebwy. 2 fetr o flaen ei llinecais ei hun. A Griff Tuff yn tyrio am y bêl yma'n hyn. Ac wrth i'r bêl ymlwybro dros yr yslys. Delnefo ddim yn oedi am eiliad. Frankie Jones yn edrych fel petai yn neidio rownd y dacl, mae'n gic gosb. Dom Franchi dros y bêl. Ac o fewn rhyw funud ar ôl i ni feddwl bod Aberafan am groesi'r gwyngalch. Glynebwy yn dwy'n y bêl dwywaith ac yn llwyddo i fynd lawr y cae. 2 rybydd nawr i Aberafon. Mae rai nhw fod yn daclus iawn yn ardal y dacl yna dwywaith. Hwnna'n wych gyda Sean Parry. Mae rai canmol hwnna unwaith eto. Oedd y mewnwr yn meddwl bod y mewn a nath e'r dacl codi ar ei trad. A mae hwnna'n sgil hynod o anodd i wneud, yn wedig pa mor momentum yn eich erbyn chi. Oedd e ar y drod ôl, a hefyd nawr ni'n gweld Franchi yn mynd amdani. Mwy na lai gwmws yr un peth ac yn ennill y bêl. Ond mae rhaid nawr i Aberafon fod yn daclus iawn yn ardal y dacl. Franchi fan hyn yn benau wrthwynebwr Joe Gage. Ashton Evans gyda'r dacl. Tuff yn edrych i newid ochr y chwarae. Evan Lloyd yn gweld rhyw wagle, y gic bwts drwy'r bwlch. Delnefo yn gwneud yn dda i reoli honne. Mae wedi mynd yn farw dros yr yslys a gosa yma. Digon o gyffro yma heno yma yn y Talbot Athletic. A os ydych chi adre'n gwylio'r gêm, cysylltwch â ni. Unrhyw gwestiynau ar y cyfryngau cymdeithasiol, unrhyw gwestiwn ifan a Siwan sydd ar y darllediad yma heno yma, gadewch i ni wybod. Franchi
i'r canol unwaith eto. Y cyfuniad o Franchi i Jack Pope yn ffrwythlon tu hwnt yn y lein. Bale wedi rhwygo yn rhydd ar y tir. A rhywsut mae Glynebwy yn dod i ffwrdd gyda'r Bale a Jenkins yn bwyta metre. Y bas hir tu ar Islys, hyfryd gan Lloyd, unwaith yn rhagor y bas ola. Ddim yn darganfod dwylo Iwan Bowden. Wel, chwarae teg dydy Aberafan ddim eisiau oedi am unrhyw eiliad. Wedi mynd yn sydyn gyda bron a bod pob un tafliad yn y gêm hyd yn hyn. Whitlock ar dacl ar Dafydd Thomas. Cic ddoedd, cic wefreiddiol i'r gornel i roi llwyth o bwysau ar Aberafan, a da ni'n gweld sgiliau rheoli'r gêm gan Evan Lloyd yn fan hyn. Mae hwnna'n gic gwych gan y maswr yn naddu'r gic na trwyddo, yn plannu'r a'r bas dros y top, yn creu y gwagle. Awch chi'n meddwl oedd Glynebwy yn mynd i mewn am ail gais y gêm, ond na, yr amddiffyn yn ei digon, a nawr mae'n rhaid i Aberafon fo'n gywir fan hyn. Fox yn ei chasglu hi. And 6, come. 6. Yeah, 6. A'r dyfarnwr Keith David yn dymuno i ambell un o'r chwaraewyr mewn gwyrdd i fynd am yn ôl. O, Whitlock ddim yn llwyddo i dynnu honne allan yn lan y tro cynta. A Keelan o dan bwysau yn rhoi'r gic dros yr ysys, ond dydi ddim wedi mynd yn bell. Oedd hi'n gic anodd, oedd e ar dinell gwsgu unan. Ond fe wedi gobeithio gallu gael bach mwy ar hynny, achos mae hyn yn golygu bod Glynebwy dal yn gallu mynd mewn i'w gêm bwer nhw. Maen nhw dal yn y 2 ar 20, yn gwmws le wein y cynni pan gathen nhw'r ail cais na. Na un ffordd i amddiffyn ysgarmes ymwydol, neu atal e i'w cystadlu yn yr awyr. Yna'n union be mae Aberafon wedi wneud. Mae'n siŵr bod Aberafon wedi gweithio ar hynny yn ystod wythnos, yn gwybod yn union y symudiadau mae Glynebwy neu. Mae'n dangos pa mor bwysig di'r gwaith cartre. Ie, mae tipyn o waith cartre yn mynd mewn iddi. Mae fe'n lot fwy na just taflu dyn lan yr awyr a taflu'r Bale mewn i'r lein. Mae tipyn o waith cartre a manylder yn mynd mewn i'r lein. A un ffordd i amddiffyn ysgarmes ymwydol yw i tra'r cystadlu yn yr awyr. Bowden ar gic yn cael ei tharo i lawr yn fan hyn. A mae'n rhaid dweud, dydy popeth ddim cweit yn mynd o blaid Glynebwy ar hyn o bryd. Maen nhw'n edrych fel petai nhw ddim cweit allan o'r ger cyntaf eto. Yn chwarae teg, mae yn ofnadwy oer yma heno yma yn y Talbot Athletic. I gefn y lein. A Sean Parry yn symud hi allan o hwnne. Franchi i Lloyd. Lloyd unwaith eto. Mae'r Bale yn rhydd yma'n hyn. A Dafydd Thomas y cynta. I'r Bale. Llithrig ar yr arwyneb. Franchi yn dadlwytho i Morgan Bosanco. Y prop Pentyn. Lloyd. And roll. Tough. I Jenkins. A'r Bale ar y llawr. Dal yn o'i Aberafan. Ond mi ath i mlaen. O ddwylo Glynebwy, a fel o'n i'n sôn, dyn nhw'n cweit yn taro'r marc ar hyn o bryd. Ie, o ti'n gweld be o'n nhw'n treial wneud. O'n nhw'n treial mynd nôl mewn i'w safle'n gynnar iawn. Treul manteisio ar y cyfle ar yr ochr dywyll. A oedd dynion dros da nhw'n sicr, ond yn anffodus i Glynebwy. Oedd y dynion ddim cweit nôl digon cyflym, ond tro hyn, y bas ddim digon cywir. A fel nes i sôn, Glynebwy ar hyn o bryd, ddim cweit lan falle i'r safon. Ni'n disgwyl i weld wrthon nhw. Cwpl o gamgymeriadau yn crepio mewn i gêm nhw. Ond mi'n siŵr bod nhw'n poeni dim, achos mae cyfled yn hwnnw hawr i fe mewn i'w sgrym nhw. Ie, sgrym cyntaf gêm. Yn ychydig o gyffro fan hyn yn y pwynt sylwebu Ifan gael gwylio y sgrym cyntaf o'r gêm. Wel, mae'n sgrym erchill, ond mae'r Bale dal yno.
i Aberafan. Roderick yn pwmpio'r coesau. Whitlock yn sgibo hi allan i Felix Gilbert. Dwylo gwych gan Ross Fox. A Chase Molman sy'n taro'r tir. Ond mae yno i Roderick. Cullen yn mynd â hi'n hir. Yn anelu am Delnefo. Ond fel da ni'n gweld, does na ddim llawer o wagle i naill dîm na'r llall dorri drwad a bylchu. Mae'r ddoi dîm am trafod y bêl. Maen nhw moyn trael mynd ar y tu allan. Ond yn anffodus, just y weithred. Ddim quite digon cywir gan y ddoi dîm ar un o bryd. A ni'n gweld Cullen yn gwybod yn union. Roi law lan yn ymddiheirio am y bas wallus. Okay, so they've brought it back, yeah? Thank you. Turn to 15. Gosod ysgarmes symudol. I Glynebwy lawr yr ochr dywyll. Tuff yn ceisio symud hi'n sydyn. David Thomas yn penderfynu mynd syth mewn i blaw Blaenwyr. Use it! No, stay back. Y bêl yn arafu rhyw fymryn. Wrth i Tuff godi hi'n uchel. Brwydir am y bêl. Ar dacl gan Dylan Bartlett yn rhoi llwyth o bwysau ar y cefnwr Scott Delnefo. A metr wrth fetr, Glynebwy sy'n dechrau do mlaen, ond lot o grafu pen y fan hyn i'r ddau dîm hyfforddi. Se ddim llawer o'n byd yn mynd o blaid y ddau dîm. Cwirdeb y ddoi dîm sy'n ganol lawr twtch ar hyn o bryd. A fi'n credu y tîm sy'n mynd i gallu'r bod mwyaf cywir yn y 5 neu 10 munud nesaf yma. Bydd y tîm sy'n mynd i gallu'r manteisio ar hynny. Out now, out. Cadw'r bêl yn dyn. Dyna'r penderfyniad. Franchi yn troi a throelli. Yn meiddi'r ddau dacl cynta. Ymlaen a ddaw Glynebwy. Y Blaenwyr dal yn defnyddio yn Franchi. Wel, mae o bron iawn yn Blaenwr yn ei hun. Yn mynd syth am Joe Gage. Parry yn ffigio'r bas. Evan Lloyd dal yn gofyn amdani. Y siswrn i ddarganfod Ethan Phillips sydd wedi sgorio'n barod heno yma. Jenkins yn nerthol. A mae Glynebwy yn dechrau mynd dros y linell fantais ne. Dro ar ôl tro. Mae'n chydig o ddryswch cyn y gic bwt. Wedi'w chasglu! A David Thomas yn y gornel. A mae'n ryw elfen o fethu credu'r peth yn y dorf cartre man hyn. Oedd pawb yn tybio na Delnefo faser cyntaf i'r bêl. Ond David Thomas ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. A dyna yr anrheg perffaith i Glynebwy. Bounce y bêl, rygbi i chi yn ffafrio Glynebwy a David Thomas. O'n i'n tybio os daw'r gic oedd y penderfyniad cywir gan Evan Lloyd, ond oedd ei gael ei mesur i'r dim gan y maswr. Ond war y teg yn adeiladu tuag at y cais yma, y Blaenwyr yn neud y gwaith caled, yn mynd trwy'r cymalau, yn rhoi'r llwyfan i'r olwyr, a wedyn oedd y gic na wedi cael ei mesur i'r dim. Evan Lloyd yn methu honne, ond mae'n rhaid ei anamal. Da ni'n meddwl am grymanu'r bêl gyda chic bwt, ond Evan Lloyd, mae wedi bod yn lliwio'r chwarae'n anhygoel, ond mae'r gic yma yn un. Wel, ar y pryd o'n i'n meddwl bod hi'n gic wael, ond mae'n gic anhygoel. Mae'r gic na yn wych, a mae'n gic anodd hefyd. Mae'n mynd ar draws ca, a mae'n dod off i dro'r dde, a mae'n, fel nes i sôn, mae'n crymanu'r bêl rownd syth mewn i dwylo yr esgellwr David Thomas. On the way, Red. Yeah, fine ball is you. Set. Griff Tuff yn fan hyn. Go back.
Ni'n mynd â hi nôl i mewn i'r dwy ar hugen. Joe Franchi mynd frwydr am y bêl. Ond mae dal yno i Griff Tuff. Ac i ffwrdd â hi, Delnefo. Yn gobeithio gwneud yn iawn am y camgymeriad o'r gic ddiwethaf, ond cam sefyll yn fan hyn. Felly, cic i lawr y cae fydd i gan Glynebwy. A fel da ni'n deall, mae'n gwestiwn wedi dod mewn gan Mark, sy'n ddewin o Gaerffili. Ifan, os ti'n gallu newid unrhyw reol yn rygbi, be se ti'n newid? Na re. Na roi fi ar y spot. Access. Ti eisiau ni ddod nôl at y ti? Falle bydd rhaid, mae'n un eitha toff. Un reol dwi'n licio bod nhw wedi dod mewn na, yn sicr yw'r 50-22. Mae hwnna'n reol sy'n yn bendant i ffafrio'r tîm ymysodol. Ond ie, falle bydd fi gael bach o think am hwnna. Dawn ni nôl i ti, Mark, mewn rhyw 5 munud. Os oes gen chi unrhyw reol da chi eisiau newid, gadewch i ni wybod ar y cyfryngau cymdeithasol. Nôl i'r gêm. Glynebwy a'i nerth unwaith yn rhagor o'r lein. 8 out! Gyda Joe Franchi yn mynd ymlaen ac ymlaen mantais. A dyma'n union, mae Glynebwy wrth ei bod gyda Griff Tuff. Fel spark yn mynd yn syth, yn dadlwytho. I Sean Parry, ond Sean Parry ar y llawr yn gafel yn y bêl. Ac ar ôl y syniad chwym gan y mewnwr Griff Tuff i fynd yn sydyn, Sean Parry yn anghyfreithlon yn llawio'r bêl ar y tir. O'n i'n meddwl oedd y mewnwr trwyddo. Oedd e'n mynd at y llinell gais. Oedd e'n edrych yn gyflym, oedd hi ar y marc. Y mwy effro na unrhyw un arall. Sean Parry wrth i ochr e. Ond ar y teg, gwaith amddiffynol da iawn gan Aberafon. Y mewnwr yn mynd. A wedyn Aberafon. Geri bod y mewnwr yn weddol lwcus hwnna bod e ar y llawr. Aberafon. That's just a tackle away, Green! Sgarmes ei hunen. Ond oed i fan hyn wrth i Whitlock baratoi i godi hon yn uchel. Tuag at y llif oleadau. Yn aros amdani. Sgoriwr y cais dwytha. David Thomas. Yn rhedeg ar hyd y cae. Mae Gage yno. Rownd i gyrne yr asgellwr. Gwagle. Ond mae hon yn gic glyfar. Yn gic ardderchog. A mae'n rhaid dweud. Mae Evan Lloyd yn cael gêm a hanner hyd yn hyn. Mae'r 5 ar 20 munud cynta mae Evan Lloyd i lliwio'r chwarae'n wych. O'n i'n meddwl falle bod cyfle i fynd ar y tu allan fan hyn. Ond Evan Lloyd yn penderfynu gweld y gwagle. Ar ochr chwith y ca. A unwaith eto, i sôn amdano gen arwain lan at y cais, ond oedd y gic na di mesur i'r dim. A mae Aberafon yn gwely'n anodd iawn i ddod allan o hanner ei hunain ar un o bryd. Chydig o lwc yn mynd o blaid y dewiniad. A'r bêl yn glanio ar ochr goch y lein. Whitlock yn uchel dros yr eslys. Ti wedi cael eiliad i feddwl am y rheol rygbi na, Ifan? Wel, gen i bod rhyw reol yn y mewn le allwn ni gael mwy o scrums, i fod yn onest. Sa'n meddwl am siwt byddwn ni allan ei ddigwydd. Ella nôl i'r gic rydd, roi'r opsiwn o'r scrum nôl mewn e. Gen i 5 munud bach arall. Mae eisiau mwy na 5 munud yna. A eisiau fi roi ring i Nigel Owens. Let's go, Green! Franchi, unwaith eto. Green out! Rhyw 5 medr allan o ddwy ar hugen Aberafan yn gosod hi. Ond mae'n gic rydd yma hyn. A fel o'n i'n sôn, di'r scrum ddim yn opsiwn yn anffodus. Falle bydd e'n help, os byddwn ni'n gwybod y rheolau a byddwn ni'n lle dod nôl at y diwerin. Bach o ddrama fan hyn gyda Whitlock yn ceisio mynd yn gyflym, ond Keith David. On the 15.
Felly anghywir ar yr amser anghywir. Cullen yn uchel. Mae hon yn un anodd i'w gasglu. Morgan Richards, waw, traed hyfryd ffigio dwywaith. Da ni'n mynd i gweld llawer o Richards yn yr hanner gyntaf yma, achos mae'r sylw i gyd wedi bod ar faswr Glynebwy Evan Lloyd hyn. Gage yn ymladd am y bêl. Yn ardal y dacl, Bosanco unwaith eto. Use it! Tough. I lawr y cae. Mae'r dacl yn dod yn sydyn gan Sean Parry, ond yn meiddi'r dacl Delnefo. Dwylo braf gan y prop pen tin Geraint James yn fanno yma. Glynebwy yn dinistrio y ryc. Dros y bêl unwaith yn rhagor. Sean Parry, mor beryglus. Rownd oedd honna'n amlwg o flaen y dyfarnwr Chase Smallman sydd i ffwrdd o'i draed. A dyma'r math o giciau cos dydy Aberafan, dyn nhw'n methu rhoi rhain i fod. Mae mor ddiangen. Dyma'r taip o gêm mae Glynebwy yn mwynhau bod yndo. Maen nhw yn y frwydr na. Mae gêm Aberafon yn aniben iawn ar hyn o bryd. Dyn nhw ddim digon taclus, dyn nhw ddim digon cywir yn i ymosodiadau nhw pan nhw yn treial ymosod, a hefyd pan mae'r bêl na gyda nhw a mae'r ardal y dacl yn cael i greu. Maen nhw bach yn araf fel cymorth i gofalu ar ôl y bêl na, a mae hyn yn rhoi cyfle ddiangen fel nes i sôn i Glynebwy i fynd am i gêm bwer nhw tro ar ôl tro, a mae hyn yn edrych yn bositif iawn i Glynebwy. Mae hon yn olygfa eitha amlwg. Da ni'n gweld hyn mor aml yn y stadiwm Gin y Glas, mantais. Mae gais cosp i Glynebwy. Ac wrth ildio cic cosp yn ei hanner ei hun, Aberafan yn ildio cais cosp. Ac o ganlyniad i hynny, Cerdyn Melyn ac yn cerdded i ffwrdd o'r cae yn edrych yn druenus Ross Fox. Ond fel o'n i'n deud, oedd hi am ddod i Glynebwy. Oedd hi'n teimlo'n anochel pan oedd y sgarmau symudol na wedi dechrau creu. Oedd e fel oedd a blaenwyr Aberafon mewn doi ben, hanner meddwl aros bant, hanner meddwl mynd mewn i'r sgarmau symudol. A oedd y benbleth na wedi creu y momentum i Glynebwy. A'n foment oedd y sgarmau symudol na'n dechrau mynd amlaen. Mae'n anodd iawn i watal. Yn anffodus i Aberafon, mae pethau wedi mynd yn ddrwg i wath nhw. A maen nhw lawr nawr i 40 ar ddyn. Green stay, go backwards, go backwards, go backwards. Evan Lloyd yn rhoi hwnne dros yr ystlys. Ond ar ôl dechrau addawol Aberafan, beth sydd wedi mynd o'i le? Is he okay? Cwyrdeb mwy na dim byd. Sa'n credu bod y dinar i helpu lot i nhw. Mae wedi rhoi Glynebwy mewn ardaloedd ar y cael, maen nhw yn gallu mynd mewn a taflu dwrn gorau nhw, sef y sgarmau symudol na, y gêm bwer, ond mae cwyrder Aberafon wedi gadw nhw lawr. A unwaith eto, cwyrdeb y lein tro hyn. Whitlock, rhywsyd, mae o wedi casglu'r bêl. Nerth i draed yn rhedeg, yn dadlwytho i Brad Roderick. Na serch y Cerdyn Melyn. Mae Aberafon wedi taro'n ôl yn syth ac yn gwneud mwyaf o'r hanner cyfle. Scott Whitlock a Roderick dan y pist. Bach o look yn ffafrio Aberafon y tro ni. Y tafliad a'r lein ddim yn gywir, mynd yn syth dros y top. Ond y mewnwr, y mwy effro na unrhyw'n arall. Y cyflymdra dage i fynd lan at y dwy ar hugen, a wedyn y canolwr profiadol erbyn hyn, Roderick ar ei ochrau. Y mewnwr yn gweld y gwagle, yn cadw'r bêl yn dwy law a defnyddio'r canolwr ar ei ochrau, y cryfder a'r cyflymdra gan y canolwr i sgoro'r cais i Aberafon. O, ti'n teimlo fel oedd eisiau hwnna arno nhw, yn wedig.
lawr i 4-10. Yn teimlo fel maen nhw'n lwcus iawn i gael y cais na, a mae rhaid nhw adeiladu ar hyn nawr. Mae Aberafan yn sicr nôl yn y gêm, a mae Lauren gyda chwmni, dwi'n meddwl fydd yn reit hapus efo beth sy'n newydd ddigwydd. Bydd wir, Chris Davies yn o hyfforddwyr Aberafan gyda fi. Exactly what you needed. Chris, how important was that when it comes to wrestling back momentum in this game? Yeah, we were just speaking about that now. I think we've basically fueled Ebbw Vale's game plan and just allowed them to come into the game like as they would want to, as they expect. So we've spoken about that in the week, about how we prevent that, and hopefully we can see the more of that come. Like, even the start of the game was how we want to play, and we've just probably lost that in like that between 15 and 25 minutes. So we're trying to get that back, as you can see. And is that down to discipline? Discipline hasn't been too much of a problem at the moment. I think we're up to 5 penalties, but I think it's more of a case of just losing the territory battle, and probably when we have tried to play, we've lost the ball in that process as well. So I think it's a mixture of both. Chris, diolch yn fawr. Thank you. Cheers. Aberafan felly o fewn 7 pwynt i Glynebwy, gyda Geraint James ar flaen y lein yn ei chasglu hi. Away, 2! Ac even os oes Aberafan yn gallu cael mewn i'r hanner, dim ond 7 pwynt ar ei hôl i. Ti'n meddwl fyddwn nhw'n hapus gyda hynny? Bydden ni'n tybio, bydden nhw'n weddol hapus gyda dim ond rhyw 7 pwynt yndi. Enwedig, falle sio mae'r hanner ma wedi mynd, ti'n teimlo fel mae Glynebwy sydd wedi bod yn llwyr reolaeth o pob dim ers y 5 munud agoriadol na ar ôl y cais cynta na. A mae cywirdeb Aberafon yn anffodus yn gadael i Glynebwy nôl mewn i'r gêm yn syth yn newydd sgor o cais. Wnaethon ni weld yn y cais cynta na ar y llanfa ddim yn lan. Gyd oherwydd cywirdeb mewn strwythurau ymosodol Aberafon. A mae rhaid i nhw sicrhau yn mynd mewn i'r ail hanner yma bod nhw'n tacluso pethau lan. Achos mae'n mynd i fod yn noson hir os mae Glynebwy yn cael mynd mewn i'w gêm bwer nhw tro ar ôl tro yn y 2-20 yma. Dyn ni'n gweld Keelan Cullen yn codi law i ymddiheuro. Oedd y bel yn adlamu yn eitha chwythig yn lle mynd ben wrth ben. Oedd hi ar ei ochr, felly anodd mesur hwnna i Cullen. A o ganlyniad i hynny, mae Glynebwy nôl yn ei hardal nhw o'r cae fel petai. Dyma lle maen nhw wrth i bod yn ymosod. Sgrym gadarn iawn o'r ddwy ochr. Mae hwnna yn llac gan Evan Lloyd a diffyg cywirdeb gan y ddau dîm sydd yn gadael pawb i lawr ar hyn o bryd. Y dorf yr hyfforddwyr a'r chwaraewyr. Mae tipyn o siglo pren at ôl ni fan hyn. Ddim quite digon hapus gyda siwt ma. Glynebwy wedi trin y pel na. Ddim yn parchu y cyfle. Oh, go on, we're good. Time on. Enwedig y cyfle yn y 2-20 na. Ni'n teimlo falle oedd y sgrym yn mynd i dechrau gwynegu gan Aberafon, ond nath nhw'n dda iawn i ddal y sgrym na'n sgwar a gorfodi i Glynebwy i ware wrth gwt y sgrym. Ond trwy lwc, maen nhw yn methu manteisio o hynny yn awr mae sgrym gan Aberafon. Ganol ca, just i allan i'r 2-20, a mae'n bwysig iawn nawr bod nhw yn gael ar y llanfa yma yn lan iawn. Da ni'n y fan ar lle heno yma yn y pwynt sylwebu rhyw 5 metr i ffwrdd o Jason Hyatt a'i dîm a un rhes tu ôl i ni. Mae Jason Strange a tîm hyfforddi Glynebwy, felly digon o weiddi yn dod o ardal yma yr Eisteddle. A wrth i ni weld Glynebwy yn dod ymlaen yn troi'r bel. Mantais i Glynebwy. Griffith hyfryd gan y mewnwr. Cais rhwydd i'r mewnwr ifanc Griffith. Nath arwyddo i Glynebwy flwyddyn yn ôl. Ac yn sgorio'r cais pwynt bonws i Glynebwy. Ond oedd y sgrym llawer rhy hawdd i'r ymwelwyr. Sa'n credu bydd y fforddwyr sydd tu ôl ni, y fforddwyr Glynebwy yn poeni gormod am y cymeriad yn gynt, achos mae sgrym fel ad chi yn gallu gael chi mas o drwbl. Mae'n ei byd o waniaeth o ar y teg i'r mewnwr wrth gwt y sgrym. Y cyflymdra dage yn chwisrellu ar y bel ac yn mynd dros am pedwerydd cais y gêm i Glynebwy. Ond unwaith eto Aberafon yn methu gael ar y llanfa na'n lan, ond tro hyn oddi ar y sgrym.
A mae Glynebwy wedi manteisio ar hynny. Ie'r sgrym mor nerthol gan Glynebwy. A dyma un o gefnogwyr selog Aberafan. Methu coelio'r peth yn llwyr. Tair munud I fynd yn yr hanner cynta. So wedi bod yn ornest, agos rhwng y ddau dîm. Ond ar hyn o bryd, Glynebwy ar goruchafiaeth. Delnefo yn mynd ar ôl y gic ei hun. Dwylo arbennig I gasglu'r bêl. A mae'n gic gosb I Glynebwy yn ddofn yn ei hanner ei hun a erbyn hyn. Trosedd ar ôl trosedd yw'r hanes i'r dewiniad. Dros y bêl, ond yn anghyfreithlon. Yn nôl ar y cae, mae Ross Fox ar ôl 10 munud yn y cell cosb. Felly Aberafan am y 2 funud ola. Nôl. 2 seconds, boys. We got a player on. A dyn ni'n gweld eilydd yn fan hyn. Morgan Williams yn dod I ffwrdd o'r fainc I Glynebwy. Yn dod I ffwrdd o'r cae Luke Garrett. Dim ond trydydd ymddangosiad y tymor i'r prop ifanc Morgan Williams. Sean Parry yn gariwr nerthol. Dros y bêl. Mi oedd Ross Fox. Mae dal yno, Basanco yn dadlwytho I Jack Pope. A fel da ni'n deall, eilydd tactegol oedd honne gan Glynebwy, dim o achos anaf. Dyma hi'n dod tua'r asgell bella. Ethan Phillips yn cael ei hyrddio nôl. Franchi ar gic. Mae'r adlamiad y bêl yn mynd dros yr yslys, ond unwaith eto Cullen yn edrych yn sigledig gyda'r bêl yn adlamu I ffwrdd o'r tir. Ond y gic tro yna, Dom Franchi. Franchi'n ceisio dangos I sgiliau cicio fo hefyd. Os mae Evan Lloyd yn gallu gwneud hynny, mi all Franchi wneud hynny hefyd. 5 eiliad felly dyma'r chwaraeol a masiwr yn yr hanner gynta. Ac Aberafan yn gosod hi yn drefnus yng nghefn y lein, ond dyna ni am yr hanner cynta ac ar ôl I Aberafan ddechrau yn wemfflam gyda Keelan Cullen yn sgorio cais cyntaf y gêm. O'n i'n teimlo fel petai bo hon yn mynd I fod yn gêm agos, gystadleuol. Ond yn y 10 munud ola o'r hanner cynta, cais cos bach chais gan Griff Tuff yn newid y drefn, a dwi'n meddwl bydd hyfforddwyr Aberafan yn gorfod craffu yn galed am dactegau newydd am sut I oresgyn Glynebwy, sydd ar frig tabl Super Rygbi Cymru ar hyn o bryd. A mae Glynebwy dan ei sang ar yr hanner. Aberafan 12, Glynebwy 26, ond digon dal I ddod. Wel, gêm digon bywiog, yn union fel dechreuad y gêm. Ni'n mynd I fynd syth mewn iddi, achos mae gymaint gyda ni ddadansoddi ar ôl y 20 munud yna. Dechreuad digon bywiog gan Aberafan, I fod yn digon deg, a wnaethon ni sôn amdano fe cyn y gêm, Keelan Cullen, yn effeithlon dros ben Ifan. Oedd e'n ddechreuad perffaith i'r tîm cartre. Whitlock y mewnwr, ni wedi gweld nhw'n neud y sawl gwaith, yn mynd ar cic rydd yn gyflym. Yn dal Glynebwy, mae'n ddrwg da fi'n cysgu.
A wedyn, just yn edrych ar ôl yr ardal y dacl, y gwagle yn agor lan, yr amddiffyn yn agor lan, a wedyn Cullen yn eiste ar yr yslys yn prynu i'w amser e, a oedd hi'n dwylo pert iawn gan Joe Gage yn sythu'r lein, yn dal y bas yn lan iawn wrth y mewnwr ac yn bwydo Cullen dros y lein. Ie, bydde rhai falle wedi mynd am y pwynt, mor gynnar yn y gêm, ond Aberafan yn dangos eu bwriad 5 munud yn ddiweddarach, Glynebwy Siwan yn bwrw nôl. Ie, bwrw nôl yn syth a falle dod o diffyg disgyblaeth Aberafan, ond sgiliau arbennig o dda gan Lloyd fan hyn i pigo'r bil na lan a roi bil nôl mewn i Ethan Phillips a gorffen dda, ond sgiliau Lloyd sy'n creu y cais yma. Mae wedi bod yn chwarae'n anhygoel yn y hanner cyntaf. Ie, dim ond gwmwys beth Aberafan eisiau sgoi, gwahodd nhw mewn i'r ddwy rhygen. Ie, ana'r peth, wyt ti'n sôn am disgyblaeth a cywirdeb Aberafan o'r allanfan na beth sydd cosbi Aberafan cryn dipyn. Maen nhw'n falle yn sgoro cais a wedyn yn syth maen nhw'n rhoi yr cyfle na i Glynebwy yn syth yn mynd nôl i'w gêm bwer nhw. Felly maen nhw'n rhoi hynny dan bwysau mwy na dim byd. Fi'n credu hwnna falle bydd y peth mwyaf rwystredig i Aberafan. Ie, gaethon ni bach o ysbaid cyn bod David Thomas yn croesi Evan Lloyd. Mae fe wedi bod yn ganolog i'r cyfan y gic ma yn un perffaith. Ie, oedd ddim wedi pre-planned o gwbl, ond sut nath e roi'r bel i'r troed, oedd pwysau y cic yn perffaith ac gofferniad dar, ond mae Lloyd wedi bod yn tynnu stringiau i Glynebwy trwy noson, ond cic wych fan'na. Os mae ddim yn casglu hynna, mae'n mynd mewn i'r touch a mae'n dal o roi pwysau arno, ond mae Lloyd yn rhoi Glynebwy yn y llefydd cywir. Ie, Glynebwy yn dangos. Maen nhw'n gallu mynd llydan, neu maen nhw'n gallu mynd nôl i'w gêm bwer, a fe welson ni gêm bwer, falle yn rhannol, wedi i gyfrannu at y Carden Melyn, y Cais Gosb, Ross Fox yn cael ei danfon oddi ar y cae. Oedd hi'n anochel, Ifan? Oedd e'n teimlo fel oedd e'n dod, o'n i'n teimlo falle oedd Aberafan yn dal mlaen i bethau, ond oedd y blaenwyr y tro hyn, o'n nhw mewn 2 feddwl, o'n nhw'n hanner meddwl falle sefyll off y lein i treul ennill y gic gosb, ond wedyn oedd un o ddoi wedi cystadlu, felly oedd pob un goffo mynd mewn, a tro hynny oedd Glynebwy ar y drod flaen, a fel ni wedi sôn troion pan mae y sgarmes symudol na yn mynd ymlaen, mae'n anodd iawn i watal am Aberafon ar hyn o bryd sy'n mateb gyda nhw i'r sgarmes symudol na, a'r peth anffodus i nhw, bydden ni'n tybio bydde Glynebwy nawr yn cadw mynd atog achos mae fe'n gweithio, felly sy'n unrhyw reswm nhw i ddim wneud e. Sy'n ateb dyn rhywun yn y gyngred ar hyn o bryd, ond fe gafodd Aberafan un moment arall yn yr hanner cyntaf na. Mae'n teimlo fel bod ni'n rhythro trwy bethau, Siwan, ond Roderick yn croesi fan hyn. Ie, ti'n gwybod, wych o'r naw, ti'n gwybod, ymateb o'r lain o ddim wedi mynd i'r lle a Roderick wedyn yn fynd trwyddo, ond gorffeniad arbennig o dda gan Roderick hefyd, ti'n gwybod, oedd rhaid i fe newid lain fe oherwydd oedd amddiffyn Glynebwy yn dod draws. So Aberafan wedyn yn rhoi nhw hun nôl yn y gêm, oherwydd dim ond gêm un cais oedd hi ar ôl hynny, ond oedd dim llawer o bel gyda'r Aberafan trwy gydol y hanner cyntaf. Na, nhw'n effeithio am fyna. Ond y 2-9 wedi cael gêm da, 2-9 yn edrych yn bywiog, a Griff Tuff yn selio'r pwynt bonus. Ie, mae'r 2-9 ar y teg di bod yn effro iawn ar gyfer unrhyw cyfle. Wylwn ni Whitelock ar gyfer y cais cynta, ar gyfer y cais ma, Tuff yn mwy effro na unrhyw un arall oedd gwt y sgrym na, ond unwaith eto, dath y sgrym na o camgymeriadau, falle Aberafon na'r reswm nhw yn y 2 hugain, achos nhw yn methu gallu gael ar y llanfan yn lan, a falle'r camgymeriad gan Glynebwy. O'n nhw'n ffodus iawn, mae sgrym bwerus da nhw, felly y sŵn oedd gyda Jason Strange Joel i fi, oedd e'n fi'n credu oedd yn hapus iawn ar ôl gallu'r gweld y sgrym na mynd ymlaen. Dwi'n meddwl bod ni wedi mynd trwy'r cyfan. Y ceisiau i gyd ar yn soddi'r cyfan o leia. Felly ni'n mynd i droi'n sylw nawr at y gêm rhyngwladol, achos fel ni'n gwybod, am 2 bydd grwpiau Cwpan y Byd Awstralia 2027 gael ei dewis. Felly gadewch i ni atgoffa chi o'r grwpiau. Newn ni ddechrau gyda grŵp F a Chymru, yr hen elyn ac 1 o ffefrynnau'r gystadleuaeth Lloegr. Tonga a Zimbabwe hefyd yn y grŵp na fydd yn disgwyl Cymru yn Awstralia. Bydd Awstralia yn chwarae cymdogion Zealand Newydd yn eu cwpan byd cartre. 2 dîm yna sydd wedi chwarae gilydd mwy na unrhyw
dau dîm arall y myd rygbi. Y Darllediad Africa yn cael cwmni'r Eidal, Georgia a Romania. Grŵp C yn un difyr. Fydd Sean Parry a Canada yn herio yr Ariannin, Fiji a Sbaen. A grŵp D, wel, bydd yr Iwerddon yn cwrdd ar Alban unwaith eto. Felly mae'n rhaid bod ni yn gymharol hapus yn meddwl ar grŵp na, o ystyried ni ar ochr cywir. Byddwn ni ddim yn gwynebu De Affrica, Zela Newydd, felly rhai o gewri traddodiadol y byd os mae Cymru yn ffindio ffordd allan o'r grŵp. Tebygolrwydd felly fyddwn ni'n gwynebu Ariannin neu Fiji os ni'n benni'n ail. Be wneud i o'r grŵp? Be wneud i o Loegr i ddechrau fel gwrthwynebydd? Wel, os ni'n mynd i codi gêm ni erbyn rhywun, yn sicr, fi'n siŵr mae Lloegr bydd e. Ond, mae'n beth bosib, falle bod ni ddim yn cwrdd â De Affrica a Zela Newydd, ond beth gyntas rai ni canolbwyntio ar bydd gêm Lloegr na byw hwnna'n tipyn o gêm, ond hefyd mae da chi Tonga sy'n mynd i fod yn gêm hynod o gorfforol, a bydd rhaid y Cymru neu siŵr bod nhw lan am y frwydr yna. Beth ti colli yn erbyn Tonga? Falle bod Tonga Zimbabwe yn fwy ffafriol na tîm fel Samoa, Georgia, Siwan? Fi'n credu, ti'n gwybod, maen nhw'n dwy gêm ni gallu fynd allan a ennill, a fi'n credu, fel dweud fi fan, ti'n gwybod, dim tîm arall bydd Cymru gallu dod lan a her yn erbyn na Lloegr, so ti'n gwybod, bydd motivation yn union. So fi'n edrych ymlaen i fe, ti'n gwybod, 2 blynedd nawr i adeiladu ac gobeithio byddwn ni yn lle gwahanol pryd ni. Mi fyddwn ni. Byddwn ni wedi gwella am hen 2 flynedd os bosib i fan. Wrth edrych nôl der y 4 wythnos diwetha, wyt ti wedi gweld strategaeth lefel o gynllun o dan Steve Tandy? Yn sicr, fi'n credu bod ni wedi dod mlaen pen ysgwyddau o Leone, fi'n credu bod ni wedi darganfod hunaniaeth o hwnna'n gair o'n i'n defnyddio a cryn dipyn o hwnnw moyn darganfod hunaniaeth yn ei waren nhw, a dwi'n credu bod ni yn sicr di darganfod na. Sa'n credu bod ni eisiau ni canolbwyntio gormod ar gêm De Affrica sy'n eisiau ni roi gormod o sylw ar hwnna fel nath Dewi Lake sôn ar ddiwedd y gêm. Sa'n credu bydd hwnna'n cymryd lot o mas o'i hyder nhw, felly mae hwnna'n yn sicr yn beth positif. Un stori sydd wedi amlygu hynna'n dros yr wythnos diwetha, ar ôl i Dave Redden ymddangos ar dyledu dydd Sadwrn yn gweud bod posibilrwydd gall tîm o Super Rygbi Cymru ymuno ar bencampwriaeth rygbi unedig. Nawr ni'n gwybod bod cytundeb gan Undeb Rygbi Cymru i ddarparu 4 tîm hyd at 2028, ond mae hefyd cynllun gyda nhw i gytogi un tîm, felly dwi ddim cweit yn ei sens. Sian, beth ti'n neud o hynny? Wyt ti'n gallu gweld tîm lled broffesiynol yn hedfan bant i Pretoria? Mae hwnna'n mor anodd na gwed. Mae fe semi-professional, mae Super Rygbi Cymru a mae'n neud job yn wych. Ni wedi gweld datblygu yn y gyrfan, ond i gweld boys fel ifanc fel Aberafan neu Glynebwy yn neud hynny yn erbyn fel gweld ni y tîm oedd De Affrig, mae hwnna'n bach yn jandiadus falle, so so'n siŵr am hynny o gyfol. Mae fel nes ti sôn fyna, mae'n geri diogelwch falle sy'n mynd i bod yn poeni lot o bobl os daw na beth yw'r sefyllfa. Mae rhaid chi cofio, mae'r chwaraewyr sydd wedi bod yn proffesiynol am sawl blwyddyn, chi'n mynd i fod yn gorfforol pen ysgwyddau o blaen, falle chwaraewyr sydd ar y lefel ma sy'n amlwg yn gweithio 9-5 a wedyn falle maen nhw'n treino fan hyn rhyw 2 waith wythnos, felly mae'r cam lan yn gorfforol mynd i fod yn enfawr. Dwi ddim cweit yn neud synwyr ar hyn o bryd, ond mi fydd pethau'n datblygu dros yr wythnosau nesaf. Ni'n mynd i droi'n sylw nôl at y chwaraeon byw nawr sydd ar S4C dros y diwrnodau nesaf. Felly, pencampwriaeth dardiau y byd fori am 12. Cofiwch allwch chi wylio y gysylltiaeth yn exclusif ar draws blatfformau S4C. Pêl-droed byw hefyd wrth i'r bala groesawu Hwlffordd. Mae rygbi Ewrop yn ôl. Stade Francais fydd gwrthwynebwyr Caerdydd nos Sadwrn, cyn bod y Scarlet yn herio Brysten hwyrach. A nos Sul allwch chi wylio y gweilch yn erbyn Connacht yn ei chyfanrwydd. Reit, mae'n 21 diwrnod, mi fydd y dyn mawr yn ymweld â Chymru. Na, nid Ifan Phillips sydd wedi diflannu nôl i'r pwynt sylwebu, ond Sean Corn ydy mae Nadolig ar y ffordd, a mae gwaith gwych wedi bod yn cymryd lle fan hyn yng nghlwb rygbi Aberafan i gefnogi'r cymuned lleol. A mae'n braf gyda fi nawr
I gyflwyno chi Mary a Nicola. Brave lady, no coat out here tonight, and it's very fresh. But look, I'm not going to do it for you. I'm going to let you explain just what you've been doing, who you've been working with, the local school, to really make sure it's a special Christmas for everyone in Aberafan. Thank you very much. Thanks for this opportunity. It's really important to us. Aberafan is a community club. And we've worked with Ysgol Cwmbrombil, I would say now, I thought it was 7 years. Nicola reminds me it's 8 years. And whenever they want to fundraise, we help. And also we've got links with Cwmbrombil because our boys train there once a week. The children, the youth, Aberavan's... Aberavon school boys. They work out from there as well. And the other link is I'm chair of governors in the school. And I just think it's important that we're able to give something back to the community, and our support from our supporters is just amazing. And exactly what have you been doing? What are the children at Ysgol Cwmbrombil getting from this club, Nicola? From the club and from the community, so we get financial donations because they raise collections. Tonight they've done a fantastic job and raised lots of, they've brought in lots of food, gift sets, and money as well. So we are currently raising money for our Christmas appeal. So we support 300 children for Christmas to ensure that Santa comes and that everyone has a Christmas, every child has a present at Christmas time. And Aberafan Rugby support us in that with donations, and truly community club. Amazing work, a very high numbers as well, isn't it? Very high numbers. 300 very important. And for me personally, I would just like to thank all the supporters from the bottom of my heart for all they've done, because they're going to make some child's Christmas. Yeah. Thank you very much. No, it's brilliant to be here tonight in the middle of it all. Thank you for joining us. I think No the players are on their way back out. I'll take the mics from you. I will let you get inside. Fantastic. Diolch yn fawr both. Right, ni'n mynd i ail ymuno nawr ran tîm sylwebu. Mae Ifan Phillips wedi ymuno a Griff McKee. English language commentary tonight with Siwan Lillycrap and Dave Rogers. 14 pwynt sydd rhwng y ddau dîm ar yr hanner. A Glynebwy wedi sicrhau y pwynt bonws yn barod. Fy nhw'n llygadu yr ail bwynt bonws yn yr ail hanner. Cofiwch ennill o 15 pwynt neu'n fwy yn ddigon i sicrhau ail bwynt bonws yn Super Rygbi Cymru. Cullen a agor y sgôr ar ddechrau'r hanner cynta yn plymio mewn i'r gornel. Ond ers hynny, mae tynged y gêm wedi newid yn sylweddol gyda pŵer Glynebwy yn dod i'r brig. Franchi i mewn i'r canol. Dom Franchi ar y llwybr tarw. Mae yno yn sythu. Evan Lloyd, Ethan Phillips, yn cael ei ddal gan Joe Gage a Frankie Jones. Evan Lloyd yn symud y bêl, unwaith yn rhagor. Tackle away! Aberafan, nhw angen bod tipyn mwy disgybledig yn yr ail hanner. Mae honne yn dod i lawr gyda geira arno fo. Ond yn llwyddo i gasglu Delnefo allan o'r drws cefn. Joe Gage gyda'r bêl dros hi yn dwyn. Mae wedi mynd ymlaen yn ôl y dyfarnwr. Joe Gage yn edrych fel petai o wedi anafu yn fan hyn. Felly hoi yn fan hyn wrth i gael cipolwg ar yr anaf i Gage unwaith eto'n disgyn yn. Wel, yn edrych fel petai o wedi brifo wrth ddisgyn. Yn edrych fel i fuso wedi ddatgymalu. Fel nathon ni sôn yn yr hanner cyntaf, unrhyw gwestiynau i fan neu Siwan gadewch i ni wybod ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae Charlie'n gwylio o Sydney a Thomas Smith o Aberdeen, felly mae wylwyr yn bob man ar y blaned heno yma, Ifan. A ni sy'n gyda'r seti oera, so ni'n tybio allan o bawb. Sa'n credu gewn ni unrhyw
Cwestiynau Cymraeg o Sydney, cofio, ond... Your ball, you set. If we've got Mae digon o'r lan fan hyn. Yn Aberafon, y pnawn yma. A fi'n credu falle bod hwnna lawr. Falle oherwydd camgymeriadau i gyd ar ddechrau yn yr hanner cynta yna. Sy'n credu bod yr oerfel di helpu. Ond gobeithio yna'r gall Aberafon dod allan a bod touch fwy cywir yn yr ail hanner yma tra'r gael unau nôl mewn i'r gêm. Dyma'r math o got sydd angen i gadw'n gynnes hen yma. Ffiter got na ti, fyd? Dwi'n meddwl bod o'n siwti fi hefyd coch bach o ddi lliwiau Aberafon. Sa'n gael ei tynnu ti off mor dda ar ci na, mai. Da ni'n chydig o fenig yma'n hyn. Dwi'n eitha cemi gennus mae rai dweud o'r menig i gadw'n gynnes. Time's on it, boys. Fashion show, dwi'n siŵr sa Hugh Fashion mwynhau'r segment yma ar raglen. Allan o 10 yr het. Mae hwnna'n 10 allan o 10. Lliwiau Aberafon. Dwi'n eisiau gofyn pwy mae hi'n cefnogi y pnawn yma. Mae Gage, wel, o'n i'n mynd i ddweud bod o'n hapus. Dwi'n siŵr os yw 100%, ond mae'n barod i gario ymlaen. Bind! Ei fiso. Nôl. Yn gywir. Yeah, there's the mark. Ail osod. Just make sure when you come, we wait for... Scrum. Let's have a look. Quick reset, boys, let's go. Fel o'n i'n dweud ar ddiwedd yr hanner cynta, eilydd tactegol oedd hi yn tynnu Luke Garrett i ffwrdd o'r cae a rhoi Morgan Williams yn ei chanol hi. A mae'r scrum wedi bod yn mynd un ffordd yn unig. Ond y fyddi'n werdd yn hyrdio ymlaen. Tuff yn penderfynu eithon hi allan o'r scrum. Mae hwnna bron a bod allan o bawenne Morgan Richards. Mae yn llithro ymlaen yn y diwedd. Gage yn dadlwytho i Whitlock. Mae hon yn llanast llwyr, ond Ifan ti'n tynnu gwallt o'r ben yn gweld Glynebwy yn tynnu'r bel allan o'r scrum i bod nhw'n mynd ymlaen mor nerthol. Bydden ni'n tynnu wall mas os bydden ni blaenwyr Glynebwy. Mae'r scrum yn mynd amlaen. Mae scrum Aberafon gan bwysau. Pam defnyddio'r bel na i'r olwyr. Dwi ddim cweit falle mor daclus a byddai'r olwyr di gobeithio, ond mae'r sylfaen na gyda nhw. Ond maen nhw'n cael ei dal ar y drodol. Oedd y scrum yn mynd amlaen. Dwi'n siŵr byddai'r dyfarnwr yn y pen draw. 2 neu 3 eiliad arall a byddai'r llaw wedi dod allan a byddai kick-osp wedi cael ei roi i Glynebwy a bydden nhw wedi gallu roi'r bel na'n ddwfwn mewn i 2 ar hugen. Ond ta beth, yn syth nôl mewn i'r scrum. Kick-osp i Aberafon, y dyfarnwr yn dod â hi nôl. Am y drosedd honne, eilydd ar y cae. Conor Moyes o Academy y Gweilch dod ymlaen i'r cae, a fel da ni'n deall falle yna chydig o symudiadau yn linell ôl. Glynebwy hefyd wrth i ni weld Dorian Jones yn camu i'r ffai, a fel da ni'n deall yn gadael y cae Ethan Phillips. Green, yeah, he's coming to you, yeah. We're happy with them. Mae'n gic swmpus i lawr y cae. Picture was you just coming out and then going to ground, okay? A fel da ni'n deall, Cameron Davies sy'n wedi dod ymlaen i'r cae erbyn hyn yn y penwys coch i Glynebwy a honne. It's not straight first, guys. Ddim yn gywir. And then he's reached across for knock on. O'r lein. Scrum o line, boys. Scrum. On the 15, boys. Scrum. Unwaith to, cyfle cynta. Yr ail hanner i Aberafon i fi mewn i 2 ar hugen. Glynebwy. A mae'r cywirdeb yn y lein ddim cweit lan i'r safon bydde y tîm cartre'n gobeithio. A mae'r camgymeriadau nawr yn pentyrru a maen nhw'n rhoi un dan bwysau yn syth nôl mewn i'r scrum. Gêm bwer Glynebwy.
Glynebwy yn bwydo hi mewn, ymlaen maen nhw'n dod. A cicos, unwaith yn rhagor i Glynebwy. A chyfle. Na'r mantes o gael sgrym cryf. Chi lle'r mynd lan y ca, wneud metred i ri yn rhwydd iawn. Chi le ennill cic osbo sgrym. Mae'r cic nawr yn cyrraedd lan, hanner ffordd o'r ddwy ar hugen, lan at hanner ffordd yn arfer cyfle gyda Glynebwy, roi symudiad yn syth o'r ca, ymarfer, ond mae'r ail hyrddiad na sy'n dod o'r sgrym, yn dod o'r 5 ôl. Glynebwy yn wych, maen nhw'n neud gyda'i gili fel uned, a mae'r pwysau yna yn trosglwyddo mewn i sgrym bwerus iawn. Nawr maen nhw'n mynd syth mewn o un gêm bwer i'w agwedd arall o gêm bwer nhw, sef ysgarmes unigol. Off the legs, off the legs. Maen nhw'n dal i ddod ymlaen yn fan hyn. Dow. Yn gwthio ysgarmes symudol ymlaen. Y cwestiwn mawr ydy allan nhw fynd yr holl ffordd. Na, Tuff yn tynnu hi allan. Tackle now, away! Sean Parry yn camu mewn i safle'r mewnwr dros dro. Use it, give me a Mae Tuff yn mynd i roedd hon i fyny. Pwysau ar amddiffyn Aberafan hyn. Ond dwylo gwych gan Delnefo i gasglu hwnna. Whitlock mae hon yn gic enfawr. Sut mae adlamiad y bêl yn mynd i ffafrio. Ffafrio Glynebwy. Tuff a chic hir i nôl lawr y cae. Cullen yn gweld gwagle. Ond gobeithio mynd am y 50-22 sy'n ni'n tybio. Ond serch hynny mae'r gic hwnna. Dal yn y ddoeth. Red 5, boys. Tu hwnt. Bydde Cullen di gobeithio gallu gael 2 neu 3 metr ychwanegol ar honna. Oedd wedi darganfod y gwagle, ond yn anffodus o weithred ddim touch. Good in 10, boys, good in 10. Lan i'r safon, bydde wedi gobeithio, ond ta beth. Mae Aberavon mewn safle da, ond mae'r meddiant gan Glynebwy. And roll red! Yng nghanol cae. Glynebwy yn penderfynu rhoed hi i lawr y cae. Cullen yn uchel, o mae hon yn sbeiral anhygoel. Dryswch, llwyr. O, wel, wir y bêl. Fel taten boeth i Griff Tuff. Yn ei chasglu hi yn y diwedd. A lawr y cae gan Evan Lloyd. Frankie Jones yn sythu. Iwan Bowden yn llwyddo i dynnu'r asgellwr cyhyrog i'r tir. Ond dyma Aberafan yn dechrau tynnu'r tanau. Cullen yn symud y bêl am ddiffyn. Glynebwy yn darllen symudiadau. Aberafan yn berffaith. Griff Tuff, mae hwnna yn benderfyniad dadleuol. Mae hwnna wedi mynd ymlaen. Sgrym yn fan hyn, Griff Tuff, ie. Diolch yn gallu coelio'r peth. Chwarae teg mae di wneud yn wych i gasglu hwnna, ac oedd o'n gwybod hynny i hun. Be ti'n meddwl hwnna, Ifan? Mae hwnna ar y ffin yn dweud. Alla di ddadle bod y dyfarnwr yn y man ar lle i wneud y penderfyniad. Reit dan i drwynau, ond Tuff ddim yn hapus gyda y penderfyniad y dyfarnwr. Coach! Fine! Amfawd i'r mewnwr. Frankie Jones yn cadw digon o le ar yr yslys agosa. Cullen. Ni'n hanner disgwyl hwnna i ddod nôl i freichiau. Yeah, that's lost forward, Jens. Keelan Cullen, ond
Unwaith yn rhagor. Gwalle yn cropio mewn I chwarae. Aberafan ac wrth I ni osod. Ein hunain ar gyfer y sgrym nesaf cyfle I ni fynd I glywed gan Lauren. Yeah, diolch Griff, Aaron Cownley yn y hyffordd y Glynebwy gyda fi. And you must be delighted with how things have gone tonight, getting that bonus point in the bag before half-time. Yeah, really pleased with the bonus point before half-time, Lauren. It's, you know, they're not a team that makes it easy down here. They're really hard to compete with. It's not somewhere you've won all that often. I think it's been twice since 2015. So what would a victory here mean to you guys this evening? Yeah, I think it would change a lot of mindset, you know, like come here the last 2 years and lost each time. Fingers crossed it doesn't happen a third. Diolch yn fawr, thank you. Y bel yn rhydd. Y gic drwy'r bwlch gan Aberafan. Aberafan yn ceisio gwneud y mwyaf o'r gic rhydd o'r sgrym. Boys, 2 seconds. Glynebwy trwy ni yn orwyddus I gael y hyrddiad yn y sgrym. And Green have played it, so you've taken it back and then minded the ball. Yeah, I'll straight that to you. They've kicked it. Yeah. You boys have tried to charge it down, so have deliberately played it. It's gone in goal and taken it down, so you've taken it over, attacking scrum fight. Right, so we're going to set and then we'll take our space. Fine. Happy days. On the 5, boys. Wel, Keith David yn esbonio yn glir I Franchi. Beth yw'r penderfyniad? Wedi cael I tharo lawr yn ôl y dyfarnwr. A dyma ni'r ongl bwysig. Hwna'n ddadleuol, gath y gic gynta I taro lawr, ond... Crouch! Ail gic na wedi cael I daro lawr, ond... Fine! Bach o lwci I Aberafon, ond mae rhaid nhw nawr manteisio ar y cyfleoedd yma. Maen nhw wedi cael cyfle tro ar ôl tro, ond maen nhw ddim cweit digon cywir. Gan I weld beth sydd gyda nhw fan hyn. Whitlock I Delnefo. Wel, mae'n rhaid deud. Mae hynny yn anerbyniol I Aberafan. Cyfle eiraidd, cyfle enfawr I ddod nôl mewn i'r gêm. A'r bel yn llithro allan o freichiau Delnefo. Mae'n crynoi gêm Aberafon lan tyma bach o ran sawl gwaith ni wedi gweld nhw falle mynd heibo rhyw 3 neu 4 cymal, ddim yn aml iawn. Y 2 tro diwetha maen nhw wedi cael cyfle o safle pwysig iawn. Maen nhw wedi colli y cyfle na o'r cymal cynta. A mae'r cyfleoedd yma yn mynd I fod yn bring iawn I Aberafon yn dwy'r hugen Glynebwy. A so nhw'n manteisio arni, maen nhw'n mynd I ddod nôl I gnoi nhw yn y pen draw. Jenkins yn troi allan o'r sgrym, a mae Tuff yn mynd syth am y gic, a mae'n cael I tharo lawr ar cyntaf i'r bel. James Clegg y blaen asgellwr I Aberafan. Take a yard, boys, take a yard. Hyfforddwyr Aberafan yn gweiddi ar y dyfarnwr am benderfyniad. Bydd Aberafan yn dal I ddod. Whitlock, mae hwn di edrych yn llawn cyffro yn y gêm hon i'r dewiniad. Brwydr am y bel. O'r dyfarnwr yn dweud wrth Sean Parry adael hwnna fynd. Whitlock unwaith eto yn sydyn. Ashton Evans ar yr ysgwydd. Da ni'n wedi gweld digon o'r wythwr mawr yn ystod y gêm hwn o gwbl i'r dewiniad. Mae angen sgôr yma'n hyn i'r tîm cartref. Os ydyn nhw am gael siawns am fuddigoliaeth yn y frwydr hon. Whitlock unwaith eto yn ffigio. Mae o'n llawn triciau rownd y cyrion. Delnefo yn camu mewn I safle y mewnwr dros dro. Cullen, Frankie Jones. Frankie Jones yn penderfynu mynd I hun allan o'r drws cefn. Un bas arall oedd angen. No hands now, Royce yn penderfynu cadw'r bel. Evans yn nerthol. Sean Parry yn llwyddo I stopio Aberafan. Troma Charlie Herdman i'r tîm cartre. Whitlock un ffordd arall. Nôl ar y tu mewn. Ar ongl hyfryd Aberafan. Sawl cymal sydd wedi bod erbyn hyn i'r dewiniad. Whitlock yn mynd unwaith. Yn mynd dwywaith. Dim cais. Fe ddawn I nôl i'r gic gosb. Whitlock just touch yn
Rhi awyddus i gael y cais na. Doi symudiad. Garden Vale i'r bachwr Fransi. A nawr, mae rhaid i Aberafon manteisio ar y cyfle yma. Maen nhw wedi cael y meddiant thiriogaeth yn y 5-6 munud diwetha yma. Ond dyw pwyntiau ddim ar y bwrdd yna. Felly mae'n rhaid nhw manteisio. Mae'r gêm ymhell o fod ar ben Aberafon sy'n gwneud... O, di hwnna wedi'w dal! Cais yw hi yn ôl Keith David, Ashton Evans. Nathon ni sôn am hwn cyn y gêm yn gariwr cryf, yn chwaraewr dylanwadol ac yn sgorio cais holl bwysig o'r gêm i Aberafon achos maen nhw'n nôl yn ei chanol hi. O, cerdyn. Mae'n y cerdyn arall i Glynebwy. A mae'r gwyn yn troi'n sir i'r ymwelwyr Griff Tuff. I ffwr o'r cae, 3-10 fydd hi'r ymwelwyr. Mae Aberafon yn torchi llewis. O, fe dyma, ble mae'r rhod yn mynd i troi. Mae Aberafon newydd sgoro'r cais sy'n mynd i roi nhw nôl yn y gêm yma a'i wneud pethau yn wath i Glynebwy. Maen nhw lawr i 3-10 gyda 2 Garden Vale Fransi a'r mewnwr nawr yn y cell cosp. A mae hyn yn gic enfawr i Cylen. O, Cylen yn ei chrymanu hi. Yn brwsio ysgwydd y dewin ar frig y postyn. Aberafon o fewn 7 pwynt. A Griff Tuff yn ddiddorol fodd yn meddwl bod o wedi dal y bêl o'na i fyny i Ashton Evans. Felly falle bod Griff Tuff wedi dweud rhywbeth wrth y dyfarnwr am y penderfyniad hwnna. Ond falle bod gan Griff Tuff bwynt i ddechrau oedd hi'n edrych fel petai Ashton Evans gyda'r bêl ar goes. Griff Tuff, di hynny'n deg i ddeud i fan? O, byddwn ni'n cytuno yn cael ei all Tuff teimlo'n anlwcus bod wedi ddim i gael y cais na, ddim i gywiro, ond oedd Ashton Evans yn sicr wedi cael y bêl lawr ar yr ail cyfle. Fyna, dwi'n credu bod e'n un symudiad yn dweud. Credu bod y cais na'n un teilwng i Ashton Evans. Ond nawr mae'n bwysig iawn bod Aberafon yn dal y bêl ma'n lan, yn gael yr allanfan lan. Yn ar swydd cynta. Mae hwnna'n dipyn o gic gan Joe Gage oedd yna. Mae'n rhaid dweud hefyd i Aberafon am chwaraewr i ddod i ffwrdd o'r fainc. Corey Lewis Jenkins, y chwaraewr môr gyffroes, yn dod i'r tir yn lle Felix Gilbert. Felly, coesau ffres yn olwyr Aberafon. A cofiwch chi, 3-10 sydd gan Glynebwy ar y cae. O, mae Sean Parry yn taflu. O, da ni'n eistedd o flaen hyfforddwyr Glynebwy. Ond nhw isio i Ian Morris mynd ymlaen i gymryd y tafliad. A maen nhw o'i co, maen nhw'n wallgo man hyn. Nôl i'r gêm. Aberafon yn dal i ymosod. Kick goes barall i Aberafon. Whitlock unwaith yn rhagor yn curo'r dyn cynta. O, fe na be oedd y peth doeth i wneud. Mae wedi cael y canlyniad da o'r ciciau cosp yn gyflym, ond galle Aberafon i gwasgu Glynebwy nôl i'r cornel. Ond ta beth. Corey Lewis Jenkins yn camu ffwrdd o'r eslys. Cyfle enfawr yma'n hyn i Aberafon. Metr yn brin o'r llinell gais. Whitlock yn rheoli'r chwarae. Ashton Evans yn cael ei dynnu'r tir rownd i bigyrnau. Ond mae Aberafon yma'n hyn yn edrych llawn nerth. Yn symud y bêl yn sydyn. Mae'n elwaglen rhywle. A dyma'r cais yn dod i Conor Moyes. A mae cefnogwyr Aberafon wedi dotio. 2 gerdyn melyn i Glynebwy yn newid trywydd y gêm. A mae Aberafon cic i ffwrdd o fod yn gyfartal.
Oh, what a dig i Aberafon. Y mewn o'r un oedd eto, ni wedi gweld yn tro ar ôl tro. O'n i'n hanner meddwl, os daw na be oedd y penderfyniad cywir. Galle Aberafon di mynd am y cornel, ond na. Hyder da nhw yn ei gêm trafod nhw. Nhw ddim wedi bod yn gywir iawn trwy gydol y gêm, ond drwy hyn, Frankie'n sythu'r lein lan. A wedyn nhw'n eto, y dwylo yn gywir, yn lan, y pasio yn gywir, a wedyn oedd e'n anochel gyda 2 dyn Glynebwy yn y cell cosp. Oedd y gwagle mas yn llydan, a oedd Aberafon yn gwybod hynny. Yna'n union be nath nhw. Cullen, mae hon yn gic holl bwysig. O, mae wedi methu. 2 bwynt felly rhwng y 2 dîm, a mae'n rhaid deud, mae'n bwysig tynnu sylw nôl i'r lein. Sean Parry yn cymryd y dafliad. Da ni wedi gweld Jason Strange nesau ni fan hyn yn mynd i ochr y cae i gwyno, am bod nhw ddim wedi cael gwneud newid, ac yn sgil hynny, kick-gosp yna cais. Yn cael mae'n dangos faint mor bwysig yw'r bachwr i chi, ynddo fe? Gael y tafliad yna'n gywir, ond ta beth, Aberafon yn manteisio ar y gwalle mae Glynebwy wedi wneud. Disgybleth nhw wedi gael nhw lawr, 2 yn y cell cosp, a mae hwnna wedi dod nôl i cosbi Glynebwy yn enfawr. Tîm y fforddi, Aberafon yn dangos eu cefnogaeth i'w chwaraewyr nhw ar y cae. 18 munud i fynd. Unwaith eto yn fan hyn, da ni'n gweld Sean Parry yn paratoi fynd i daflu, bo Ieuan Morris wedi tynnu dracwisg i ffwrdd. Be ti'n meddwl o hwnna, Ifan? Bydde ni wedi bod digon hapus da hwnna. Sean Parry yn amlwg yn gwybod be mae'n gwneud. Mae hwn yn olygfa druenus i Glynebwy, dim ond 5 chwaraewr allan o'r sgarmes symudol. Yn chwilio i ennill kick-gosp. A disgybleth Aberafon yn bwysig nawr. Sy'n eisiau nhw cwrso dim byd. Chi yn dieddol pam chi'n teimlo fel bod y gwrthwynebwyr ar y drôl. Chi'n lle cwrso pethau gormod a roi cicau cosp i ffwrdd. Ewan Bowden ar yr ochr dywyll. Y gic dros y chwaraewr ora. Ewan Bowden sydd ar ei hôl hi. Am gais i Glynebwy. 3 dyn ar 10 ar y cae. 2 dyn yn bryn. Ac yn erbyn llif y chwarae, mae Ewan Bowden yn sgorio cais unigol arbennig. A Glynebwy, eu bod nhw lawr i 13 dyn, maen nhw dal yn llwyddo i groesi'r gwyngalch. Oedd yn union beth o'n i'n gweud cyn ni. O ddim eisiau Aberafon cystadlu gormod yn ardal y dacl na, a na beth yn ath nhw. Oherwydd hynny, o dynion ddim da nhw i warchod yr ochr dywyll, a nath yr esgellwr yn wych i ddarganfod y gwagle na, gofyn am y bêl i Ewan Bowden, gyda gic-bwt dros y top. Yr cyflymdra na, dage i cwrso i gic unan. A nawr, mae hwnna di roi bach o cyfle i Glynebwy i ymlacio. 7 pwynt yn rhwng y 2 dîm dal ar y bwrdd. Cyfle i ni gael hoi yn fan hyn, i ni fynd at Lauren. Yeah, Chris Davis got to be in with Eto. Before we touch on that try, Chris, you brought this back to be a 2-point game with 60 minutes on the clock, a 2-man advantage. Just tell us how you got there. Yeah, clear-cut messages at half-time, say that we just keep being persistent with the game plan. And as you asked me earlier as well, the discipline did become an issue, so I think we've tidied that area up. 2 men down, I think the discipline issue is reversed onto Ebbw Vale at the moment, but to concede that try there was a bit disappointing by us with them being a 13 men. Yeah, still a 1-score game. That missed conversion could be crucial. Yeah, absolutely. We've brought on some
some fast players now and trying to keep the tempo going and keep the tempo up as well. So we just want to play more and really capitalise on Ebbw Vale sin bins, but I think they're probably coming back on now. So maybe an opportunity gone. Diolch yn mawr. Thanks for your time. 4 gents to just, please. Mae hwnna yn fratio gan Saul Hurley. O! Scott Whitlock ar yr ochr anghywir. O'r frwydr hwnna gyda Sean Parry. And roll. Yeah, good stuff. 9, use it. Dorian Jones sydd yn safle'r mewnwr ar hyn o bryd. Yn gwneud gwaith taclus iawn o'r safle newydd ar hyn o bryd. Brwydr am y bêl. Aberafan dros hi. Herdman yn ceisio dwyn y bêl. Ond yn ddoeth iawn. Glynebwy yn arafu popeth yn fan hyn. Pob eiliad yn bwysig. Pob un munud sydd yn mynd heibio yn funud agosach i ddyn arall yn ôl ar y cae. Synhwyrol iawn gan Glynebwy, y profiad sydd ymhlith y pac na. Just yn mynd trwy'r cymalau, bita mewn i'r cloc, gyda 2 carden felen. Mae rhaid nhw prynu o amser nhw, tan bod y chwaraewyr na yn ymuno nhw nôl ar y ca. A nawr maen nhw nôl lan i 4-10. Ian Morris wedi dod ymlaen i'r cae prif. Sgoriwr ceisiau y gyngrair eleni. 13 o geisiau i'r bachwr. Oedd ar y fainc. Mae Dorian Jones yn fan hyn yn mynd i gael chydig o driniaeth. A dyma fo y dyn sy'n ymlaen i'r cae. Ian Morris yn fan hyn. Hoi bach wrth. Mae Dorian Jones yn penderfynu bod o'n hollach i gario ymlaen. Ac Aberafan isio parhau i ymosod, i geisio taro nôl ar ôl ildio cais i Iwan Bowden. Delnefo wedi ynysu. O, mae'n sgarmes ymudol. Chwarae teg. Sgwni os oedd y Ben Glyn i lad, mae'r bêl yno. Waw! O, mae wedi gwneud yn wyrthio fyna i mynd i'r tir. O'n i'n meddwl Franci di wneud digon i dal y lan a ennill y meddiant nôl i Glynebwy, ond ware teg. Mae'n wych i darganfod y tir a gael y bêl na i'r llawr. Nawr mae'r meddiant nôl gyda Aberavon. Use it! Whitlock yn fan hyn yn mynd i fynd am y geicir dim ond 2 sydd yn ynghem. O, mae David Thomas wedi gollwng hwnna. A mae'n gyfle fan hyn i Lewis Marsh sy'n goesau ffres ar y tir i Aberafan. Roderick yn ceisio defnyddio i bwer. Mae dal yno. Ashton Evans nôl tu mewn. Ond am yn ôl. Mae Delnefo'n mynd. Cullen, mae'n wagle ar yr asgell. Casglu yn lan i Frankie Jones. O, cam sefyll mae hwnna yn gamgymeriad sal gan y tîm cartref. Ac Ifan, o, mae hwnna dal ar dir y byw ond fydd Aberafan yn siomedig tu hwnt gyda'i hunain am ildio kick-off fel hwnna. Oedd y meddiant gyda nhw. Oedd y tiriogaeth gyda nhw. O'n nhw mewn safle gael yn ogol iawn i gallu'r gwasgu Glynebwy a dyn ôl a wneud y gêm a nôl yn gyfartal. Oedd y penderfyniad yn un cywir. Oedd y gwagle ar y tu allan. Oedd tipyn o ddynion gyda nhw. Gallen nhw'n mynd trwy'r dwylo. Ond os byddai'r gic, os byddai'r meddylfryd rhwng yr Cullen a Frankie di bod yn gywir, byddai hwnna di talu ffordd i Aberavon yn anffodus. Unwaith eto, fel ni wedi sôn troion, cywirdeb Aberavon yn gael nhw lawr. A'r cosbo hynny nawr yw bod Glynebwy yn cael cyfle i adeiladu'r sgarmes ymudol yma. Lawr yr ochr dywyll, cyflymder yr eilydd. Un pas arall, a mae David Thomas yn mynd i fynd o dan y pist.
A cael pen y mwdl ar y gêm, faswn i'n dweud. Glynebwy ar ôl 10 munud o frwydro. Torchi llewis a gweithio'n galed yn llwyddo i sgorio 2 gais yn rhoi tipyn o bwyntiau rhwngddyn nhw a Aberafan. A chwarae teg Dan Buffery yn creu hon i David Thomas. O, mae hwn wedi bod yn tipyn o gêm, chwarae teg. Mae'r ail hanner yma. Ni wedi cael ei ddiddanu gyda ceisiau, a mae hyn yn un o'r gorau. Yr eilydd o fewn o'r Dan Buffery yn darganfod y gwagle ar yr ochr dywyll. Ar ei ochr David Thomas yn mynd dros am ei ail gais y gêm. A odi'r cais na yn rhoi pen ar y mwdl o bethau. Ond unwaith eto, y cyfle yn dod o diffyg cywirdeb Aberafon. Diffyg disgybleth. A mae'n Glynebwy yn dangos ar hyn o bryd pam mae nhw sy'n ar frig y dabl. Achos os chi yn gwneud camgymeriadau, maen nhw yn mynd i cosbi chi. Yn ddiddorol, 2 gais wedi dod i lawr yr ochr dywyll yn amlwg. Mae Glynebwy yn gweld lle mae'r gwendidau, lle mae'r cyfleoedd. A 2 gais i 2 asgellwr o fewn rhyw 5 munud i'w gilydd. Ie, ti'n teimlo fel bod Aberafon falle enwedig pan oedd Glynebwy lawr i 40-10. O'n nhw'n orwyddus i ennill y bêl na nôl. A oherwydd hynny, o'n nhw'n cystadlu gormod yn ardal y dacl. A wedyn oedd hwnna'n creu y gwagle ar yr ochr dywyll yn debyg iawn yn arwain lan at y cais na. Mae Aberafon yn gwybod y pŵer sydd gan Glynebwy yn y sgarmes ymudol. Felly mae rhaid nhw gystadlu yn y sgarmes ymudol na. Mae nhw'n rhaid nhw ymrhoi i hunain i atal y sgarmes ymudol, ond oherwydd ni, oedd y gwagle ar yr ochr dywyll. Mae pethau mynd i ddrwg i wath i Aberafon gyda'r tafliad hynny ddim yn syth. Wyr dyr ar yr ochr bella. Mae siŵr fy nhw wedi dotio gyda'r 10 munud dwytha yma. Dydy Glynebwy ddim wedi ennill yma. Ers 4 mlynedd, dim ond 2 fuddugoliaeth mewn 10 mlynedd i Glynebwy yma yn y Talbot Athletic. Digon o rygbi dal i ddod ar S4C. Stad Ffronsé yn erbyn Caerdydd, dydd Sadwrn am 10 munud i 1. Yna, y Scarlet yn erbyn Brysten o Sadwrn am 7:45. Ac ail ddarllediad o'r gweilch yn erbyn Cono nos Sul am 10. Felly digon o rygbi dal i ddod ar eich sgrin. Nôl â ni i'r gêm yma rhwng Aberafan a Glynebwy. Goeliwch chi fyth 2 bwynt oedd rhwng y 2 dîm 10 munud yn ôl. Ac erbyn hyn 14 yn gwahaniaethu tîm sydd ar frig y gynghrair ar hyn o bryd. Ac Aberafan sydd wedi bod yn wallus yn yr ail hanner. Gosb arall yn y sgrym. A mae momentum y gêm wedi newid yn sylweddol, mae'n rhaid dweud. Ie, ar ôl y cardiau melyn i ddod nôl ar y ca, ti'n teimlo fel bod profiad Glynebwy yn dod trwyddo nawr. Maen nhw'n gwybod bod y gorychafiaeth dan nhw'n y sgrym. Siar gwasgu pac Aberafon, bwyta mewn i'r cloc na. A yn mynd yn syth at i'w gêm bwer nhw unwaith eto. Cyfle dan nhw nawr, lein ar y 2 Mewn i'r lein. 23, out and back. 3 cais ar 10 hyd yn hyn i Morris. A dwi'n siŵr fydd o'n awchu am un arall. Am ddiffyn. Aberafan ar chwal. Morris yn troelli allan ohoni.
os petai Glynebwy yn sgorio cais arall. Mae'n deg i ddeud dyna fydd diwedd y gan i Aberafan. Ond ar ben hynny, mae'n bwynt bonws arall ar gael yn fan hyn i Glynebwy. Wrth i nhw hyrddio mlaen, cymal ar ôl cymal, metr ar ôl metr. A'r hyrddiad yng nghesail y postyn. Yn isel. Does bron dim rhwng Glynebwy a'r cais ola. A dyna ni. Dyna fydd diwedd y gêm. A Glynebwy yn sgil y blaen asgellwr Jack Pope yn sgorio. Cais cyntaf o'r tymor i Pope. A'r cais yna yn rhoi diwedd ar y gêm yn fan hyn. Mae goruchafiaeth Glynebwy nawr yn dod i ddangos chwarae teg ysgarmes ymudol yn gadarn oedd pob dim yn gysylltiedig gyda'i gilydd. Ond gêm bwer Glynebwy wedi sydd wedi bod mor amlwg trwy gydol y gêm i gyd. Trwy hyn yn y chwarae rhydd. Y pwysau yn ychwanegu gan y blaenwyr. A chwarae teg Jack Pope, amlwg iawn yn y lein, trwy hyn yn cael ei wobrwyo gan y cais. Mae'n rhaid dweud, chwarae teg Aberafan wedi rhoi pen tost i Glynebwy drwy gydol y gêm, ond profiad pŵer. Ac ar ddiwedd y dydd, mae Glynebwy ar frig y tabl am reswm. Mae Glynebwy yn gwybod sut ei ennill pan mae pethau mynd o'i plaid ac o'i herbyn. Ac o Glynebwy lawr i 3-10 ar 1 pwynt yn yr ail hanner, yn llwyddo i frwydro drwy'r baw a'r llaca. Ac yn dangos safon a rithrol y dynion dyr eleni. Up we come, boys. Time's off, eh? There's your mark. Yeah, you bring the ball, just come half a step in for me, boys, okay? Don't step back like you did that time. Let's go. Stand up. Come on, Shannon, let's go now. Seconds! Lower. Good! Bind! Set! Jaden Gray i fwyd o'r bêl i mewn yn fan hyn. Aberafan yn brwydro am bob un. Newid trywydd y chwarae. Keelan Cullen i'r yslis, oedd hwnna'n edrych ar y ffin. Hynny, James Clegg yn casglu hi. A chwarae teg. Glynebwy yn dwyn y bêl. Unwaith yn rhagor a dros y bêl. Yr eilydd o fachwr, Ieuan Morris. Dros y bêl. A mi fy nhw'n mynd. Maen nhw'n dewis mynd nôl i'r sgrym o be dwi'n glywed o'r hyfforddwyr tu ôl iddyn ni. Cyfle fan hyn i ni gael trafod a chlywed ser yn y gêm hen yma. Pwy ti'n mynd am Ifan? Fi'n credu bod e'n sicr falle enwedig yn yr ail hanner yma. Mae wedi bod yn gêm i'r blaenwyr, ond credu mae'n rhaid sôn falle Evan Lloyd, enwedig yn y hanner cynta. O'n i'n meddwl lliwio'r chwarae yn wych, gêm gicio ge. Di roi Aberavon yn y safle cywir ar y ca, ond i fi mae'n rhaid ei fynd i un o'r chwaraewyr yn y pac. Gyda Sean Parry yw seren y gêm, y prynawn yma yn amddiffynol. Mae wedi bod yn gorfforol iawn. Ennill y bêl dros y bêl yn amddiffynol, yn dwyn y peli ar y llawr. Felly seren y gêm, Sean Parry. Ac unwaith eto. Wel, Ieuan Morris, mae o'n
rhoi achos efo'i gilydd yn hwyr yn y gêm am seren, wel, ail seren y gêm falle gyda. Ei ail dro'n dwy'n y bel o fewn munud. Yn bachu'r cyfle ar y cae. Wan y teg, yr eilydd o fachwr. Yn cael tipyn o argraff ar ôl dod ar y ca. Yn anffodus yn colli y geci ryslus achos fi'n siŵr byddai'r eilydd o fachwr i ffansio'i siansys i gael y sgarmes ymwydol na a'r gwt y sgarmes ymwydol na. Ond yn anffodus yn mynd reit tuag at y llinell gais na mor agos i'r lein a phosib, ond oedd e'n gwybod yn syth ar ôl taro'r bel. Oedd e ddim wedi taro'n bert, gwyn ar ei wyneb falle. Ond ta beth, mae Glynebwy nawr yn mynd yn syth nôl mewn i'r sgrwm. Ie, fy'n grafu pen i Jason Hyatt a'i dim hyfforddi ar ôl y gêm yma. Achos ar ddiwedd y dydd, Glynebwy yw'r tîm i giro am reswm. Aberafan yn ceisio cael cais i godi gwen ar wynebau i cefnogwyr nhw. Cofiwch Glynebwy 2 pwynt bonws am y canlyniad hon. Pwynt bonws am y ceisiau ag am ennill o 15 o bwyntiau neu yn fwy. Allith hynny newid efo trosgais hwyr i Aberafan. Keelan Cullen, y gic bwt. Evan Lloyd yn mynd am y gic hir. 50, 2 ar 20 yn adlamu. Del Nefo yn cadw honne ar dir y byw. Ac am geisio i orau glas i fynd yr holl ffordd. O'n ddwfn yn ei 2 ar 20 ei hun. Ian Morris gyda'r dacl. Jaden Gray yn ceisio troi hi. Wedi'w gollwng. Dros i llinell cais ei hun. Corey Lewis Jenkins. Y bel yn rhydd. David Thomas yn edrych yn meddwl bod o wedi llwyddo gyda'r hat-trick. Ond na medd Keith David. Ashton Evans yn dod draw i ofyn, ydyn ni wedi cael digon? Na, fe awn i mlaen. Pob clod i Aberafan yn dangos ei doniau. Da ni wedi gweld swyn y dewiniad heno yma ar y brydiau. Mae tîm Jason Hyatt wedi bod yn swyno i cefnogwyr. Ond fel o'n i'n sôn, Glynebwy yn dangos pwer a chydig bach o ddoniau. Mae'n y gig bwt yma'n hyn. Corey Lewis Jenkins ar ei hôl hi. Un adlamiad yn ormod. A digon yw digon. Glynebwy yn fuddigol. Unwaith eto Glynebwy sydd ar frig Super Rygbi Cymru ac eleni. Maen nhw'n edrych ar ben ei gêm. Ceisiau o bob man o'r cae, o'r blaenwyr, yr olwyr. Mae pawb ar ben ei gêm yn 2025-24 i'r dynion dyr. Maen nhw'n ymestyn i Mantes ar frig Super Rygbi Cymru. Aberafan 24, Glynebwy 45. Cofiwch, mae Glynebwy wedi casglu 6 phwynt o'r gêm a heno ac yn tynhau ei gafel ar frig y tabl. Aberafan yn sefyll yn y seithfed safle islaw Casnewydd sy'n gobeithio troi pethau gwmpas o wedi ennill eu 4 gêm diwetha. Ond edrychwch, mae pethau yn dyn ofnadwy rhwng y trydydd safle a'r seithfed safle, y 6 ucha sy'n cadarnhau eu lle yn y gemau ail gyfle. A dyma'r gemau sydd i ddod dros y penwythnos i Sadwrn Caerdydd ar yr hewl i Rygbi Gogledd Cymru. Llan ymddyfru yn gobeithio cau'r bwlch
ar Glynebwy, maen nhw adre yn erbyn Casnewydd, 2 o gewri'r gyngrair, 2 dîm wrth gwrs sydd wedi ennill y gyngrair yn y gorffennol. Pen y Bont yn croesawu Cwins Caerfyrddin a Pont y Pŵl yn gobeithio dringo oddi ar waelod y tabl. Maen nhw'n croesawu Abertawe. A ni unwaith eto yn cael cwmni Griff Taff am yr ail wythnos yn olynol. Diolch am ymuno ni. Am fuddugoliaeth, chi wedi nawr wneud y dwbl dros Aberafan y tymor hwn, ond falle yn fwy bodlon byth y perfformiad yma gan bod chi oddi cartre, Griff. Ie, yn sicr. Dod lawr ar dyddiau. Mae fy ngwybod sy'n mynd i fod yn gêm anodd ar fan hyn, a ar y deg yn wneud hwnna'n anodd un hun hefyd. Doedd dim popeth mynd gyda ni, ond mae'n rygbi yn dweud, dyna sut mae fe'n digwydd, felly hapus iawn gyda'r canlyniad yn dweud heddi. Siarad ni trwyddo beth yn digwydd allan ar y cae, pan golloch chi 2 chwaraewr, oedd Aberafan wedi dod nôl mewn iddi wedi cael bwlch, ond oedd ddim panic? Na, mae'r tîm yma'n dda iawn gyda peth fel yna. Mae'r cysondeb trwy'r holl gêm gyda ni, a ni'n gwybod beth i wneud am sy'n peth fel yna'n digwydd. Felly, just sticio at ein strwythyr a wedyn, just cael ymlaen fel ni'n chwarae, fod yn onest. Fel mewnwr, mae fe siwr yn gwneud jobyn ti tipyn yn haws pan mae'r scrum yn mynd mlaen fel mae fe, yn wedi yn arwain lan at y cais na wrth gwrs y scrum na. Ie, yn sicr, Fi'n gwybod unrhyw mewnwr yn hoffi chwarae yn y tîm yma. Mae fe'n joy chwarae gyda'r boes. Mae nhw'n pac rif iawn a fel ti'n dweud, mae fe'n gyfle da i sgorio ceis bach fel na, amser mae'r pac yn gythio pobl nôl fel na. A newn ni weld y cais na, dwi'n meddwl. Griff, wasod yn braf, adlewyrchu ar ceisiau sydd ar ôl y chwiban ola, ynddo fe? Ydy, mae'n hyfryd, ie. Ond mi oedd roedd y frwydyn ar rhwng y ddau naw yn un difyr hyn o fe? Oedd. Oedd y chwarae'n wych fyd, fi'n credu oedd sawl cyfle gyda fe a the'n gloi fyd, a dyna sut fi'n hoffi chwarae, ond oedd e'n chwarae'n wych fel na fyd, chwarae teg. A beth nath plesio chi, neu falle chi'n mwyn ei ofyn i Jason yr un cwestiwn, mae'n tymlo fel tîm cyflawn, pŵer y pac, ond yr un bygythiad mas yn Llydan. Oes unrhyw beth chi'n gweld eisiau ar hyn o bryd fel carfan? Yn sicr, nath ni ddim cael perfformio 80 munud fyna. Oedd e'n falle 20 munud ar y fwyaf o beth o'n i actually eisiau chwarae fel. Felly just cael y perfformio 80 munud yna a actually gwthio'r tîm ar holl ffordd a rhoi mwy o bwyntiau eto, fi'n credu, achos mae'r cyfle yna iddyn ni'n neud. Brilliant, diolch am damser di. Diolch yn fawr iawn. Griff o un, Griff i Griff arall, mae Griff McKee yn cael cwmni Iwan Bowden. Iwan, o'n i jyst yn trafod yn fanna, cais anhygoel gen ti, ond perfformiad ar y cyfan, o'ch chi'n gorau gweithio'n galed yn enwedig pan o'ch chi lawr i 30 Ie, i ddweud y gwir, oedd Aberafan wedi chwarae off camgymeriadau ni, na sut o'n nhw wedi dod mewn i'r gêm. Yn ail hanner, lawr i 30, oedd e jyst yn anodd, ond i ddweud y gwir, lot o barch i'r boys. Maen nhw wedi digon mewn, mynd trwy'r phases, oedd dim panic o gwbl, ni'n gwybod y swydd oedd gyda ni, cadw'r pêl, mynd ymlaen, a wedyn, o'n i jyst wedi mynd â colfeuodd gyda ni. Ti sôn am gymryd y cyfle, y cais ne, siarad fi trwy be o ti'n meddwl? Wel, o'n i ddim yn siŵr oedd Dorian mynd i roi'r bedd i ddweud y gwir, ond o'n i'n gwybod dyn nhw ddim yn amddiffyn yr ochr yn dda o'r rucker a'r sgarm symudol, so ni wedi bod yn edrych arno fe. Ond trwy bach o look yn credu gyda'r bones o'r pêl, ond o'n i'n hapus iawn gyda fe. A do'n i trafod yn fanna hefyd, pa mor braf dio i chwarae gyda Evan Lloyd, Lenny, da chi'n chwarae'r bêl allan i'r esgeill blwyddyn yma, mae'n hyfryd i wylio. Ie, mae'n hyfryd i chwarae fyd. Tymor diwetha o'n i'n rili gryf gyda'r boes lan y ffrant, ond do'n i ddim yn chwarae'r pêl tu allan o'r canolor, really. So mae'n braf blwyddyn yma, ni wedi amrywio'n gêm llawer, yna sut ni'n gallu torri tîm lawr dros 80 munud, really. Iwan, diolch am damser, dos i gynesu. Nice gweld ti. Diolch. Oh, Jason Strange nawr yn ymuno â ni. What a match, Jason, and what a result. Just your 3rd win here since 2015. We know it hasn't been a happy hunting ground. How much did that one mean to you? Yeah, huge amount, particularly the way we did it in the second half. I thought we made it difficult for ourselves at times with the yellow cards, but full credit to Aberafan, they just wouldn't go away from us. They kept coming back, and as always, Aberafan played with a lot of spirit and togetherness, and we had to play really well the last 20 minutes, and
I thought we got some control back, and yeah, delighted to get a 6 points after a real tough encounter. Yeah, still not used to that 6 points, double bonus points tonight, which is all the more important in the context of the league, given how close it is. Yeah, and 100%. And you know, most teams you're happy with the result, and if you get a bonus point, is a plus. But things are that tight at the top now that you know you're really going for 6 points most games because it's that important. Yeah, it was a good all-round performance. I just thought when we got down to 13, we got a little bit nervous, and we need to learn from that. Jace, we've seen probably an evolution of your game this year, you know, getting the ball to the edges, the execution, the movement. We've always known you've been a strong set-piece side. How much in training, I'm interested in training, how much do you focus on all those different elements, and then your execution tonight was superb? Yeah, I think if you want to be a top team, you need to have an all-round game, and that's something we're constantly trying to develop as a team. Everything comes back to the set piece, but our defence and attack, you know, we want to have the best in the league. So we have got a number of ways to win games. And was your basically 14-player line-out planned this evening? Yeah, it's always our go-to, yeah. I was going to say, we even saw man of the match, Sean Parry, throwing in at one point, didn't we? Yeah, I thought he was outstanding second half, and he showed why he's such a good player. You know, he was on the loose balls, playing a hooker, and yeah, his actions were superb second half. A brilliant match, brilliant performance, Jason. Thank you very much. I will take that mic from you. Mae pawb yn rhannu enw heno. O un Jason, un arall. Jason Hyatt, ti gyda Griff. Yeah, Jason, tough match out there today. You were within 2 points at one point in the second half. Where do you think the game left you in the end? I think first half we give away 7 penalties, and that was disappointing because we talked about the discipline, and Ebbw Vale thrive off driving lineouts, and if you give them ins, they're going to take them. But you're right, yeah, when Ebbw Vale were down to 13 men and we pulled it back to 2 points, it's just what we talked about at the end is those sort of micro learnings, you know. We overcommitted at the ruck and left a narrow side open, and Ebbw Vale took it, you know. They're a confident team, and they're used to winning, and they picked up, so fair play to them on that. They took that opportunity, but really proud of the players. I love the way, you know, right at the end there, most sides would have kicked the ball out. You know, we'd already earned our bonus point. We couldn't get within 7, but it just shows the desire within the team, you know, to play from behind their own posts, and you know, the kick just goes out of touch. So I love to see that. It just shows that there's a lot of heart in this team. Newport away doesn't get any easier. What are you going to be working on the next week? Yeah, same sort of thing really. We'll have a look at the contact area, because you know most sides give most penalties away at the contact area. That's something that you know, we've been really good in that middle block of the first half of the season. So we've just got to tidy up that contact area, and I just love the way we've got that sort of attitude to play. So we'll take that up. We beat Newport at home, very different prospect away, but you know, I love the attitude within this squad, and I think we'll just take that up, look at a few learnings, as I said, the contact area mainly, a little bit of discipline, but yeah, just play with the same heart, and yeah, we can come away with the result. Jason, diolch yn fawr iawn, pob lwc wrth nesaf. Diolch. Nice one, thank you. Wel, llwyth i ddod ar S4C wythnos yma. Mae pencampwriaeth Darllediad byd wedi dechrau cyfleu wylio'r cyfan yn exclusif ar blatfformau S4C. Y bala yn erbyn Hwlffordd, Pêl-drod, Simra'r Sylw nos y fori am hanner wedi 7. Digonedd o rygbi hefyd. All Caerdydd ail adrodd ei llwyddiant yn gyngrair yn Ewrop. Stade Francais sy'n ei croesawu. Scarlett sy'n croesawu Bristol, nghwpan pencampwyr Ewrop yr haen ucha a'r gweilch adre yn erbyn Connor cyfan. Cyfle i weld y gêm yn ei chyfanrwydd am 10 o'r gloch nos Sul. Right, wel am gêm, nes I sôn amdano fe Siwan, esblygiad Glynebwy. Ifan, o dwi I gêm nhw pa mor gyflawn yw penderfyniadau maen nhw'n neud, yn bygythiad o gwmpas ardal y dacl, cymryd eu cyfleoedd. O dwi wedi creu argraff yn y tu eleni? Ond sicr, ar y deg fi'n credu maen nhw'n eitha cyflawn yn ffordd maen nhw yn ware. A unrhyw un sy'n dod yn ei herbyn nhw, mae rai nhw sicrhau bod eu disgyblaeth nhw yn dda iawn ar y diwrnod, achos pam chi yn rhoi cyfleoedd ddi-angen i Glynebwy, maen nhw yn mynd am y cornel na, a son nhw'n mynd i
So maen nhw'n poeni dim wrth i fynd at y sgarmau symudol na tro ar ôl tro, a wnaethon ni weld nhw'n neud e, o'n nhw ddim yn poeni mynd am y sgrym a cadw'r bel na yn y sgrym na a tra gwasgu cicau cos allan pan oedd eisiau. Felly mae Glynebwy ar hyn o bryd, maen nhw'n edrych yn tîm hynod cyflawn a maen nhw'n mynd i fod yn tîm anodd iawn i feiddi ar ei ddwrnod nhw. Ie, o leia nawr. Yn yr un modd â'r Cwins Caerfyrddin, wythnos diwetha, yn ymwybodol o'r safon, mae Aberafan wedi cael gwerth heno. Dyma be sy'n angen i gyrraedd brig y gyngor. Be fydden nhw'n gallu cymryd allan o'r 80 munud, Siwan? Mor gymaint, fel dweud i Ifan, disgybliaeth yw'r peth enfawr, really. Ti ddim gallu gadw tîm fel Glynebwy mewn i'r gêm, ond hefyd fi'n credu teriogaeth hefyd, ble chi'n chwarae y gêm yn bwysig iawn yn erbyn tîm fel Glynebwy. Falle gweld ni fach o fe'r ail hanner, oedd falle bach mwy o cico mewn i'r gêm Aberafan yn dod lawr y car, roi pwysau arnyn nhw, chi ddim gallu chwarae o pob man. So gwersi enfawr, ond mae Glynebwy yn ffos tymor yma. Ydyn. Wel, fe ddechreuon ni'r noson gyda Chan. Ni'n ni orffen gyda un, Ifan? Dwi'n ofni. Ar ei wr. Ti jyst yn desperate i fynd adre erbyn nawr. Mae fe'n ôl, mae fe'n ffres. O'n ni wedi gweld gêm a hanner hyn o dynion dir yn gosod y safon. Pŵer y pac, effeithlonrwydd yr olwyr. Pwy sy'n mynd i hatal nhw, dwedwch? Nos ra.